faatuina mai. Ou te faatalofa atu i maimoaga a le tatou atunuu i lenei taeao, ua faamalo le soifua manuia. Tatou taufai faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua, ona o lana pule faasoifua ua ia taitai mai lou soifua ma lou nei ola ua tatou feiloai ai i lenei taeao i lona manuia. E ia le pese o le viiga a le Ekalesia na tatou pepese ai nei i le taeao, tatou sulaina ai le alofa ma le tatou faaeaea i lo tatou Atua. Aua o ia lava ua mafai ona tatou toe penei i lenei taeao. Ia, tatou patipatia i lona agalelei ma lona faamaoni i le tausiga o lou soifua ma na puipui ia te oe i lau folauga ma lau savaliga i lenei vaiaso. E ui ina i ai lo tatou lalolagi i le tulaga le mautonu ma luga lalo i uga o a tatou galuega i le aso ma le aso. A ua molimau lava le tusi, ua le mafai lava e ia mea ona faateeseina i tatou mai lona alofa ma lona agalelei. E mafua ai ona tatou pepese e pei ona tatou pese ai i le viiga o le Atua i lenei taeao. Le Alii e le Atua e, le e fai mea mafai. O au galuega e lelei, tatou na o le tatou ofo ma tatou faafetai. Ia, faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei taeao, maleifua mai i fanuga lelei. o le amataga foi o feau ma galuega e ui ina o lea ua faaiu i le vaiaso i lo matou itulagi i Niu Sila nei, ae ou te le iloa po o le a le taimi o le aso i lena vaega o le lalolagi o lo o e maimoa mai ai i le polokalame lenei taeao. Tui lenei ma le polokalame a le ET Live, fiafia e faafeiloai atu ma faatalofa atu ia te oe i lenei taeao. Le mafai ona faagaloina taeao uma. Le faatalofa faapitoa i le tapuaiga mau a tama ma tinā matutua o le tatou atunuu. La outou tatalo e faifai pea, e talosia ai pea faiva alofilima o tama fanau a le atunuu o lo o salalau ma tala faaauto i so o se tafa o le lalolagi e faatanuina lo latou valaauina ma galuega na totofi ai. Manuia, e oo foi lava i faiva taumafai o lenei polokalame i lea aso ma lea aso. E lagona le mafanafana. Manuia foi taumafaiga i taimi uma, ona o le faalagolago i le Atua ma la outou tatalo o lo o talosia ai ia o matou faiva alofilima. Nei la taeao faatalofa faapitoa atu ai ia tama ma tinā matutua o le tatou atunuu o lo o molimau mai a outou fanau ma aumai ata e tapue a outou fanau i taeao uma, aemaise ai le taeao o le Aso Toonai, e alausu nai tamaiti e tapena ia mautinoa e ki lau TV i le taeao. Le foi la ua mafua ai lenei taeao ia foi o lena e te saofai i luma o lau TV ma e matamata mai i le polokalame i le taeao nei. Talofa! Ia, manatu sa manuia foi la oe folauga i lenei vaiaso. Fea lava le tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai tama ma tinā o le atunuu, ou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei taeao ma lau tatalo talosia o lo o manuia outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. E le vaoia ai le agina pea ma liaina i le ala o le valaau paia a le tatou Tapaau Sili i le lagi. E maua foi tala i lenei vaiaso nisi o uo ma e masani ua valaau le matai, ua faamanava galuega, ma e o le toatele o tatou ua faateia ai, e maua ai foi le agaga faanoanoa le toatele o nisi o tatou. Ia afai ua maleifua mai i lenei taeao o oe le isi o lo o lavea i le tulaga lea o se pele ma uo e mamae, ua avea o se tala faanoanoa ma ua avea o se mea mamafa i lou mafaufau, e leai ma se tala a le polokalame lenei na te mafai ona avatu le agaga faamafanafana ia te oe i lenei taeao. Ioe, e le o se matou tala e avatu e maua ai le agaga mafanafana, e na o le agaga o le Atua. Tatalo ina ia fesoasoani atu le agaga o le Atua ina ia avatu le filemu ia te oe aua leaga e aemaise lava i e pele vavalalata le mafutaga ua valaau le Atua, e le o se tulaga lelei. E le o se tulaga e faigofie ona tautatala ai ia matou e pei o au, e le i aafia i le tulaga lena. Ae aemaise lava i tagata e mafana mafutaga ua valavala nei ona o le malaga a le maliu ma le oti. It is not a good experience, you know. A o le tatalo a le ET Live ia i lenei taeao, afai o faapena oe i le taeao nei, tatalo i le agaga o le Atua ina ia avatu le filemu. O lona lelei o lona filemu, le faalagi e masani ona faalogo ai taliga ia e tatalo a le aufai tatalo. O lona filemu e silisili ai i mea uma e manatu i ai le tagata. O lena filemu o le tatalo a le polokalame lenei taeao, ia fesoasoani atu, ia toafimalie ai lou loto ma lou mafaufau. Ona e leai se isi o tatou e fia oo i lea tulaga. Ae ui i lea, pe tatou te le fiafia i ai pe leai, o le tatou faitotoa uma lea. One of these days, I'm gonna go as well. Ae o le tulaga lena. So, o le tatalo faamafanafana ma faalototele atu le polokalame i lenei taeao, ia i ai pea le filemu o le Atua i lou loto ma lou mafaufau, a o i ai i le tulaga faanoanoa ona o pelega uo ma e masani ua faailagi le folauga i lenei taeao. Nisi foi, faamanatuina o latou aso soifua i lenei taeao, po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai. Ia, manuia le faamanatuina o outou aso soifua i le aso. Ia agalelei le Atua o toe faaopoopo nisi aso, se tele faapenei mo oe i lau folauga i lenei soifuaga e le tumau. Ia, lea ua tea le 7 ia matou i Niu Sila nei, ia ma faatalofa atu le tatou polokalame. A o tatou i ai i le mataupu lea o le o e ua failangi le folauga. O le afiafi ananafi ina ua uma le polokalame ma ma talanoaga ma le afioga ia Muliagatele Brian Lima, na manu ai foi le tala i Niu Sila ua maliu le tasi o wingi logologoa o le Olopeleki a Niu Sila le alii Fiti, o Shirley Venturi. Ia, e maliu lenei alii faatoa 48 tausaga le matua o lona soifua. E 14 tausaga o faatalitali ia le alii Fiti lenei Shirley Venturi i lona taotoga transplant, ua aafia ona fatugao. 14 tausaga talu ona faatalitali i se taotoga. Ia, ae o le tausaga e 2016 lea faatoa maua ai loa le match o ona fatugao lea na fai ai loa ia foi lenei ia lona taotoga. Ia, ae o le afiafi o le aso ananafi, faauma lava le polokalame ma le afioga Muliaga, ia, ae manu loa ma le tala ua maliu le alii. Ua toalua i nei i nisi logologoa o le Olopeleki, ae taaalo uma i Aukilani. Ua failangi le folauga, e pei o le afioga ia Fesolai Vaaiga Tuigamala, ia, ma le alii Fiti lea. E le i ai se tala ua manu mai i le lakapi a Niu Sila, o le a ni sauniga faaaloalogia, po o a ni sauniga o tapena i le lakapi a Niu Sila mo i laua ia e toalua. So far, nothing has come out yet in regards to a salute from the New Zealand Rugby Football Union to these great All Blacks players of all time in the era. So le tulaga la na lea o lo o i ai i le taimi lenei. A o se tala faafiafia loto i lenei taeao, ua maua foi le faamatalaga i le vaiaso lenei ua tea i tua ia le siiga gasegase a le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, lea o lo o i Niu Sila i le taimi lenei. Ia, a ua maua le tala i le aso ananafi faapea o lea ua tea i tua ma o ana siaki masani o lo o faagasolo. So, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua amata ona toe faafoisia le malosi a le Susuga ia Tuilaepa, a o malaga mai ai i lana siiga gasegase ia tatou i Niu Sila nei. So, o nai tala na lea na ua maua nei, ua ou manatu e tomua atu ai le tatou faasoa i lenei taeao. Ae o le auau atoa o le polokalame i le taeao nei, tatou agai i le tulaga i ni mea na tutupu i Samoa i lenei vaiaso. Ae ua ou manatu, o le a fai la le tatou malologa i le taimi nei. Wait a minute, I need to say to good morning to some people. Kari la ia, sa ou tilotilo, sa ou faamuamua atu la i le tatou Facebook i lenei taeao. I wanna say good morning. Kala ia, so muamua muamua atu lava i le YouTube nei i le taeao. Leaga e tele ai na ave le faamuamua ia outou lea i le Facebook, ae mulimuli lava matou lea i le YouTube. But o le mea sili ona ou faafetai, afai o oe e masani ona e maimoa i le polokalame nei i le YouTube, e momoli atu le faafetai tele a le tatou polokalame ia Joy, and I want to say a very special good morning to the viewers of YouTube this morning. Talofa lava. Faafetai le faatasi mai i le polokalame i lenei taeao. So to the viewers on YouTube, Amanda Tualevao, watching from Alaska. Good morning, Amanda. Ane Taala, talofa i Tilai, talofa, Kelemete Pesamino, talofa, malo, Paula Vili, malo o lo o maimoa mai i le polokalame mai ina i Melbourne. O le audience lava a le YouTube lea ou te talanoa atu ai i lenei taeao. NS Charles, good morning to yeah, good morning. Falenaua Mano o lo o maimoa mai i Vaitogi i Pagopago i Amerika Samoa. Malo, malo faafetai. Ona sau loa lea i le tatou Facebook, Isaia Malo Milo watching from Brisbane, Ruben Finau, Ruben Finau, where are you watching me from? Ua vave le migoi o le mea ua tuai lau faitau. John Pitch, sole, kau faasilo mai lea mea ua vave tele oso le mea. John something. Tuitele Paanga, watching from Okinawa in Japan. Okay. Setefano Lefale, watching from America, Samoa. Afa Toleafoa Sami, watching also from American Samoa. And Boya Banze, watching from Sunshine in Nelson. Now, o lea ua ou manatua foi i le taeao nei, faatalofa atu Amerika Samoa, the last update na ou faalogo i ai ua oo i luga i le 21 cases mo Amerika Samoa. I latou ia ua maua i le Koviti. And there's a possibility Amerika Samoa e faatupulaia pea le fuainumera lea ona ua mama i tua i le community ia siama o le Koviti. So all the prayers and support all for all our families and relatives in American Samoa. Talosia i le agalelei o le Atua o lo o saogalemu le toatele o outou. Michael Faautauta, talofa ET from the village of Letogo. Saito Maleko watching you ET from Rome, Italy. Oh, ko e se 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 mo se audience mai le vaega o le lalolagi. Anyway, o le tulaga lena lea la i ai le tatou polokalame i le taeao nei. But I'm thinking, o lea o le a ou fai sina tatou malologa lea, a taliu mai lea, fetaui lava lea ua faailoa mai ua faatasi mai le susuga i le Palitele i le polokalame i le taeao nei, ia ona tatou faagasolo loa lea i lenei taeao. Fai le tatou malologa lenei, taliu mai. There's more on ET Live I don't want you to miss when we come back right after this. Ua aafia Samoa i le Koviti-19. Download nei loa le Samoa Travel Tracer app mai le Google Play po o le App Store, install ma lesitala le numera o lau telefoni. Faaola le Bluetooth ma ia mautinoa le ola o le app i taimi uma. E leai se data e faaaogaina i le taimi e ola ai le app. Asiasi i le samoatraveltracer.ws mo nisi faamatalaga. Tatou galulue faatasi mo le saogalemu o Samoa. Do it for Samoa. Sa ou nofo i tau mesina Ua ou fo'i mai ua supi oʻu lima Faafetai i le tapuaiga o uso ma aiga Se i molia sina faafetai i nai matua o lo o faamuli mai Ua iu mea uma noʻu loto i ai Ua ou manumalo mai ai Ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele ia e manatua o le auala e valalu. Alofa atu foi i lenei taeao i le maimoa mai o le tatou atunuu i Samoa. O ananafi lava i le afiafi sa ou toe tilotilo ai i faamaumauga a le polokalame. E o le taimi ua tilotilo atu, ua sele le, ua, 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 ua sili le fuainumera o tagata Samoa i Samoa e maimoa i le polokalame lenei nai lo Niu Sila. A o ananafi i le afiafi, na ou toe vaai atu, ua toe pito foi i luga Niu Sila. O le uiga lava, o lea e tauva lava le audience a Samoa ma Niu Sila i le faamaumauga o le faitau aofai o latou o lo o mulimulitai i lenei polokalame. Ua faatasi mai le susuga i le Palitele i lenei taeao. Soifua manuia lau susuga i le Palitele, malo le folau i lenei vaiaso. Ia, soifua manuia ma le lagi mai lau tofa Palauli, lau tofa Tui. Ia, faafeiloai atu foi i le tatou aufaigaluega, le ET Live. Ia, fono faapipii foi i lau faatalofa ma lau faafeiloai i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai le ta polokalame i lenei taeao. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama. O lea na fesili mai nei le atunuu i le ta Papalii. Ua fai si umi matou te le o toe vaai atu ai ia Papalii o alu e asi ana magu. O le a se tala mai Papalii leaga o lea e fia iloa e le atunuu. Ia, avatu foi le faafesili Tui. O manu ia e asi ai aso uma. Ia, ua alu alu foi ia ua fai mai nai manu. Se e le toe manao matou e tuu matou ata i luga o le Facebook. Ko avatu ia ua lelei. Ia, le a fai lo outou finagalo. E manaia lau faafeiloai foi nei taeao Tui paia maualuga o si o tatou atunuu. E aemaise ai lau faamaisega ma lau faamafanafanaga ia i aiga foi ma le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia o lo o i ai le valaau paia a le Atua. Ma e fia faaopoopo foi i lau faamafanafanaga i le paia maualuga o si o tatou atunuu ua valaau i ai le Atua i nisi e pele i mafutaga. Peitai ane Tui, ia, e i ai lava si toeaina lea, se tasi foi uo mamae a le tatou polokalame. Ia, aemaise ai si ona faletua ma lo latou aiga. Peitai ane e ala mai foi nei taeao, ia maua le tala ua valaau i ai le Atua. Le afioga lea ia Toleafoa Pio Paul Moe. Ia ua faamanava e le Atua ana feau ma ana tiute. Ia e avatu ai le faamafanafanaga foi a le tatou polokalame i le afioga ia Tuitalili, tina ia Tuitalili Vaitavae Sua Moe, ia ma le nofo a alo. Ia i ai le faamafanafanaga a le Atua ia te oe le tina ma le fanau, ona o le valaau paia a le Atua i le tama. Ia faapea foi se tasi o uo mamae o le tatou polokalame i Melepone i Ausetalia, tamaitai ia Tuala Falenaoti Ioane, ia ua faamanava foi e le Atua ana feau ma ana tiute. Ia, faamafanafanaga foi i le aiga faavauvau, ia loto tetele, ia o le tatou iuga lava lea, ua maea ona tapena e le Atua le auala. Ia e tatou te leai se isi e tu faamauga i lenei soifua, lenei soifuaga, ma le tatou iuga lava lea ua maea ona tapena e le tatou Tama o le lagi, ia avatu foi faamafanafanaga. E manaia le lua polokalame ananafi Tui ma le faiaoga a le tatou Taitoafitu, le faiaoga ulu, le susuga i le Muliagatele, Brian Lima. Manaia, o le taua i lau ia faalogologo atu Tui. O te lagona, o se media muamua lea ua mafai ona talanoa mai ai le faiaoga a le tatou Taitoafitu i le tulaga foi lea i nai tusi foi ia na avatu e nisi o le au ia sa pisapisao ai foi ia tulaga i luga i upega tafailagi. Sa ou tulituli apu vaeane le saunoaga Papalii i lenei taeao i le amataga ina ua i manu le tala, ae sa faailoa mai e le Pulega o le Au o le a le mafai ona mai sa latou faamatalaga i lea taimi ona o lea ua i aao o le Iuni Lakapi a Samoa ia le suesuega ma ua faagasolo. Ia, ona faapea loa lea, o ia, e tatau ona faaaloalogia le mea lea leaga o lea ua foi nei ua fai le suesuega a le Iuni Lakapi. Ae sa le taofia ai lou fia talanoa pea i le mataupu leaga e tuga tuuaiga. Ma le isi mea na ala ai ona le taofia ai lou fia talanoa pea i le mataupu, tusa pea le fia talanoa mai le pulega. E mea sili lea ua sau le tusi a tamaiti. O lea ua faitau uma ai le lalolagi. Ia, sa le fia taofia ai lau talanoa, fia talanoa, ona e tuga tuuaiga ia i ai. Ma le isi mea, na ala ai lou fia talanoa i le mea, ona o le taua o le mo le upu le sa ou faaaogaina, o le tapuaiga. O lea e tatali le tapuaiga i se taimi e tamomoe ai nei i taaloga, ae magu le tusi. E le o le mea lea na ala ai ona o, o le faiga o le tusi lenei. O lou te faafetai la, ua malie le pulega ina ia faaavanoa mai le taimi o le susuga i le faiaoga e mai sana tala, aua e ui lava i mea uma i le pulega atoa. Ae pei lava o le alii faiaoga ou te iloa, na agai i ai le tele o tusitusiga ia na fai e tamaiti, point, mea uma ia na laga e tamaiti, na sa'i agai i le faiaoga. So ua ou manatu, e leai se tagata e pito sili ona taua o le pulega nai lo le faiaoga. Tali mai. Tali mai tuuaiga ia leaga o ia le tagata lea e tele ina agai i ai le sa'i a tamaiti. A o lea la ua maua nei i le taeao, ese mai le mea na ma talanoa ananafi Pale. A o lea la faatoa ou toe maua nei i le taeao, ina ua ou faitau atu nei i le update o le news lea e sau nei mai le Samoa Global News. O lea e sau ai ma le faaupuga, o lea ua lusi ai ma le sponsorship a le Tai Toafitu. Le kamupani vaalele lea a le Emirates. Lea na afea i le talanoaga a Muliaga. O lea ua lusi ai ma le sponsorship lea a le Tai Toafitu Emirates. Ona o le mea lea ou te masalomia, e le manao kamupani tetele nei e toso faakākā atu ai ma latou i ni tuuaiga faapea. Ua leaga o le isi tuuaiga lea na faamalamalama e Muliaga i le talanoaga ananafi, ua sa'i tamaiti i le lava meaai. O taumafa ia e fai, o taumafa e tapena le sponsorship, o le sponsorship o le kamupani vaalele o le Emirates, e ana le faletalimalo lea. Ua la, lea ua toso faakākā atu ai ma le sponsor i le mea lea. Lea la, ua misi atu ai ma le tatou sponsorship o le tatou Taitoafitu. I le mea lea, lea la faatoa maua nei i le taeao le update lena, faapea, mea la lea, e le o iloa e le aufaitusi. Mea la lea e le o iloa e le aufaitusi. O le isi mea lea na ou maua atu nei i le lipoti a le Samoa Global News nei i le taeao, e oo mai i le aso Papalii, e le i oo atu lava se kopi sao o le tusi lenei faatasi ma suafa o i latou o lo o saini le tusi i le laulau a le Iuni Lakapi a Samoa. They have not received the official letter. Lona uiga, o le mea lea e maua e le, e le, e le Lakapi a Samoa, na o tala faasa i le mausau ma mea ia ua salalaugia i luga o le media. A o se upu lava ia i le tusi, the actual letter signed by however many players na saini ai le tusi lenei, saini ai ia, ia, i tagata e 19. Aua e na o le tasi le tagata e le i saini i le tusi e tusa o le mea lea e liki mai tua, e na o le tasi le tagata e le i saini i le tusi, na o le kapiteni. Ae 20 le au lona uiga la, e 19 tagata ia na saini i le tusi lea. E oo mai i le aso ina ua toe faitau atu le update lea e sau i le Samoa Global News, leai se tusi. O le tusi lea e vevesi ai nei ma le tatou atunuu, ua taunuu i le Ofisa o le Iuni Lakapi a Samoa. O le mea lea na liki ai le tusi Papalii, o le sosaiete a tama lakapi a le Pasefika. O le mea moni lena. O le tusi na aumai e tamaiti ave i le sosaiete lea a tama taaalo a le Pasefika. O i ina lea na liki mai ai loa le social media ma liki e ma talanoa. O i ina la lea e te iloa, o lea e maua ai e le lakapi Iuni a Samoa le tala o le mea ua tupu. A o se upu i le molemole, tusi e taunuu atu i le ofisa, tusi sao ma ave i o i le Iuni Lakapi a Samoa. E leai se mea ua i ai o. O lona uiga, e se mea faanoanoa tele lea ituaiga mea. O le pisa o le lalolagi i le mea ua tupu. A o la e faatalitali mai le lakapi Iuni a Samoa, se i taunuu atu ia le tusi ma se i avatu ma suafa o tagata ma saini i le tusi pe faamaonia. Ui i lea, e le i taofia le suesuega na fai e le lakapi Iuni. O lea ua maimoa, faafofoga le atunuu, ma ua fai le latou faaiuga, taatia ia po o le a le taimi e taunuu mai ai le tusi sao. Ae fai le tatou faaiuga ona e mataga le tilotilo mai le atunuu e ana le au, a lea e leai se tatou, ia lea la ua fai le faaiuga, o le a relocate le tatou au i Ausetalia, ae toalima o tama taaalo ia ua request i le rugby ua fia o ese mai le au, la ua ave i ai le faataga, tapena le ato, tala aao. O lea la ou te iloa e ono malaga faatasi mai ma le au, I don't know when. But o le tasi lena, o le tala, o le update lena nei i le taeao. E le i mafai ona maua e tatou i aso ananafi i le taimi na fai ai le tatou polokalame. A o lenei faatoa sau nei la le update i le taeao mai le Samoa Global News. Lea ua manu ai la le tala lea. Lea ua manu ai le tala lea. Ua lusi le tatou sponsorship o le taitoafitu. Ia, e pei ona ou faamalamalama atu, e leai se sponsor e sau fia toso faakaka atu ai mai i mea ia ua fuseina o fai. Ua lusi le tatou sponsorship. 300,000. 300,000 Papalii. O le, o le, o le, o le, o le auvivi lena o le seleni ua faaalu e le Iuni Lakapi a Samoa mo le tapenaga o le tatou taitoafitu lea i Dubai. 300,000. Ah, e le $30 le mea lea na alu. E 300,000 le mea lea na alu. Ati ko mea o mea mea mai e, e, e tau tō manatu ai foi i le, i le, i le, i le mea lea ua tupu. Ua tele lava le mea lea ua tupu. Ua aafia ai ia le lakapia le atunuu. Ae toe foi mai lau tala Papalii. E talofa e le tapuaiga a Samoa. Malie, malie. Au tama whanau o, o au ave fua. Nga o ma le faamoemoe e fai i le tauvaga lenei. Ae ese le mea lea ua tupu ai. Ua misi atu ai ma ua goko, ua gokouga atu ai ma le sponsorship sa tapena e le Iuni mo latou. E le mea, pe o se, o le update na, i le faatalanoaga i le aso ananafi ma le susuga i le Muliagatele. O le taua lena o le lua feiloaiga i le aso ananafi, Tui, aua e pei ona ou taua, o lea faatoa maua le avanoa e faafogafoga foi ma silasila atu si o tatou atunuu i se finagalo o le susuga i le alii faiaoga ulu, susuga ia Muliagatele. Ia, ua, ia, na ua e silafia Tui, so o se mataupu lava e lua ia, ia itu o le tupe. A, o lea la ua uma ona tatou faalogologo i le, i le side o, o tamaiti o le, o le au. O lea la faatoa maua, tata, maua le taimi. Tatou te faalogologo ai i le susuga i le faiaoga ulu. Lea la ua saunoa sao Muliagatele ma faamanino nisi o tulaga pei ona agai mai ai le tusi lea. Ma o se itu fiafia lea mo i tatou. Aua e lelei le tatou nofo malamalama i mea la e tutupu, ona fai lava lea o le faaiuga a le tagata ia po o fea le mea e lilifa i ai. Ae pei o le mea taua lea ua e saunoa i ai Tui, po o fea lava e toso tātā i ai mea ia ua tulai mai. Ia, ae silasila le tapuaiga a le atunuu. Ona e ta te talanoa loa i le mea lea o le lakapi Tui, o se tasi lea o taaloga e pei o le fatu lea o si o tatou atunuu i mea tau taaloga o le lakapi. Ia, a lea la ua tulai mai foi le faaletonu, ia, e, se tala faanoanoa foi lena Tui ua maua mai i lenei taeao. Ia, ona ua lusi le tatou sponsor. Ia, ae a, a ta talanoa loa i le kamupani vaalele lea le Emirates, ia, tasi lea kamupani vaalele maualuga i le lalolagi. Ia lea la ua lusi nei, ia o le mea la lea e lo iloa e, e, e i latou le aufaipusi. Ah, o le mea foi lea e lo iloa e latou, o lo i tua, o lo o tuleia le aufaipusi. A latou la e fai tulaga ia, ma faamatagā le igoa o le au lakapi ma faamatagā le igoa Samoa, ia e afaina ai a tatou sponsors. Ia aemaise ai, o lea e tau saili, saili seleni le tatou iuni lakapi, aua le taumafaiga o le lakapi a Samoa. A o lea la ua lusi atu ma nei sponsor, ia e le o tamai sponsor Tui. A lea la ua maimau atu, ia lona uiga o le a tau saili foi nisi sponsor e tulai mai. A o le itu lena Tui. Ia, ma le isi mea Tui, ta te le i faalogo ai i au ia Fiti ma Niu Sila ma Ausetalia ma Egelani o i ai ni mea faapea o tutupu mai faapea. Atonu o i ai ni mea o tutupu, ia a o mea e fofo ai totonu o le lotoifale. E le o ni mea e puaina i ala, ana e aliae mai ai le matagā Tui. O le mea la lena e le o i oo i ai le mafaufau o le tamaitiiti faipusi i le tulaga lea. A latou e fai, ia e afaina atu ai le igoa Samoa. O le manaia o le mea lea ua oo lau faamalamalamaaga Pali, lau saunoaga Pali. Lea na, lea na laga foi e le susuga i le alii faiaoga i le faatalanoaga a le ET Live anapo. Lea na oo lava i le kapeteni a le au. Na oo lava i le kapeteni a le au, na fai le kapeteni a le au i le aufaitusi. E le auai ia le mea lea, a o le mea e tatau ona fai, o e talanoa i le pulega. A na o la mausitaai e tama taaalo le fautuaga a le kapeteni. O le kapeteni lea ua fai atu. A na usitai la le aufaitusi i le tala a le kapeteni ma faaaloalogia lona tulaga o ia o le kapeteni o le au, e le oo la i le mea lea, le mea lea. Now, o le fesili la Pali, what makes you think e faalogo tama ia i le kapeteni pe a oo i totonu o le malae? Le oo lava i le mea e tupu tupu i totonu o le potu ma le camp, e le faalogo i le mea e fai atu ai le kapeteni. Ia, o le eseesega. O le kapeteni, na pau lea o le tagata, ua oo le maualuga o le lakapi i le international level, 15 ma le taitoafitu. Vaai la le eseesega ma mo le tamaitiiti ua matua lona mafaufau ma faapolofesa lona mafaufau i le taaloga. Ma vaai loa i le mea lea, react loa, ave ma le fautuaga faa-professional player. O le a le fautuaga? Aua, tatou o e feau le pulega, omai e fai le tatou tala. Ma o le tamaitiiti foi, o le kapiteni foi, o le tamaitiiti na ola i Samoa, e masani ona taliga e faalogo i le upu, e fofo alamea ma taupu a Samoa. E leai se mea o le a iloa ai fua e le lalolagi, le vavao lea e fai i i. You know, o mea uma na, ana, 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 ana fautuaina la le aufaitusi, le au polofesa o faitusi, tala, a, faataoga le fautuaga a le kapiteni, e le oo la i le mea lea. E le oo i le mea lea, o le lusi o le major sponsorship a le Manu Samoa mo le taamilosaga lenei, you know. Ia lea la ua toe foi mai nei, o le a faafefea ona toe fofo le faaletonu lea? Tele le, tele le afaina, tele le afaina, ma e taua foi mo le, mo le agai i le lumanai. Afai ua e faamoemoe e fai se tulaga faapea, ia e fai ma le mautinoa, e i ai tua o patatua ma e tele le afaina. Ae ma ia fai ma le mautinoa, a oe e fai, ae afaina ai le igoa Samoa. Ia aua o le upu moni lava, o le mea lea ua i ai, ua afaina le igoa Samoa i lea foi sponsor, le Emirates. Ua e moi lava o le lakapi taitoafitu a le atunuu, ia ae o faatasi ai le lakapi ma le igoa o le atunuu. Ia. O le isi e taua tele le mea lea ua e taua nei Papalii. Lea ua black mark ai nei ma le lakapi a Samoa i le tilotilo mai a kamupani tetele o lo o fia omai e fia sponsor mea nei. Leaga it looks good for them. Ah, ae a omai la i se au e, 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 e tilotilo mai feaiga i faapea, o ai la le kamupani o le a toe fia O lona uiga, o le a toe foi foi le lakapi a Samoa Papalii, le a toe foi foi le wheelbarrow, e toe fai le wheelbarrow. Le wheelbarrow. E toe fai le wheelbarrow, you know. Ona disadvantage foi lea o le tamaitiiti e alu ma le $2 e faatau ai le lunch. O lea le alu ane e tuu wheelbarrow, le wheelbarrow a le Manu Samoa. Ona e magumagu i le auala o gaku. E toe foi lava lau tala i le mea lea ta talanoa ai Papalii. Mea foi lea na tupu i le atunuu i le faapolokiki bla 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 bla. E, vaai le atunuu la le tapuai mai. Same thing ma le lakapi. O tou le aufaitusi ma le tatou taitoafitu, vaai le tapuaiga. Tapuaiga a le atunuu. Vaai le tapuaiga a le atunuu. Ia ua age. I le ua faaletonu. Anyway, ua uma ona soalaupule mea uma ma ua toe faalelei mea uma, lea ua toe foi mai nei. Ua ma saunoa foi le alii faiaoga ua uma ona fai le feutagaiga ma tama taaalo e toa-15 ia o le a faaauauina le misiona ina ia tauva. O lea foi la ua uma ona toe faalelei ma toe faaauau ia a o lea ua, a part o le tala na o le update na lea na Ou manatu e faa-update atu ai tatou atunuu i lenei taeao. Now, Papalii, ta faagasolo, e fai foi o tusi a le Manu Samoa. A o le vaiaso o faiga tusi. E iloa lelei lava e le atunuu le mea lea ou te fai atu ai. E fai o faiga tusi a le Manu Samoa ma le, ma le, ma le faataamilo o tusi e leai ni tagata o saini ai. E faapena foi le atunuu i tusi ua faataamilo e tuuaia ai CEO o Matagaluega, a o lea foi e la e laualuga, a o le tusi matautia la, o le no, matautia, o le tusi taua. Ou te manao ta te agai ai i le taeao nei lona faamalamalamaina. O le fetusiaiga i le va o le Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga o le Malo Tutoatasi o Samoa ma le Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lea ua taulimaina e, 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 e le ta polokalame i le taeao nei. Ta talanoa ai, tau faamalamalama nisi o vaega. But muamua Papalii, o le sui resitala o le Matagaluega o Faamasinoga, faatoa ou vaai lava lea i se mea faapea Papalii. Faatoa ou vaai lava lea i se mea faapea. Ua talosaga le Matagaluega o Leoleo, so o se case e toe aumai, aemaise lava i latou e aafia i mea o fualaau faasaina. Talosaga mai le Matagaluega o Leoleo, through mai le Loia Sili, faamolemole, aua ne i toe involve le sui resitala lea, po o le saoga o le faapuga sui resitala po o le resitala. Anyway, aua ne i toe involve le alii ofisa lea i so o se case e avatu i le faamasinoga e aafia ai i latou o lo o faaaogaina ia fualaau faasaina. Papalii, faatoa ou faalogo lava lea i le Matagaluega o Leoleo, ua sii le latou lima, faamolemole, faamolemole lau susuga i le Loia Sili, matou te le toe manao i le tagata la, because e i ai mea ua tupu o lo o aafia ai le alii ofisa lea, ua faamataga ai le Matagaluega o Leoleo i a latou tapenaga o cases e avatu i luma o, o, o alii ma tamaitai faamasino. Se e fia saunoa Papalii se faamanino le tulaga lea. Malo faafetai Tui. O le tulaga lea ua e saunoa i ai Tui, ia, e moi e, e fou lau silasila ma lau, lau faafofoga i le mataupu lea e tulai mai i le sui lea resitala o le Faamasinoga Maualuga, lea sa agiga foi i luga o nisi o tusitusiga a nusipepa i le tulaga foi lea ua ave le talosaga a le Matagaluega o Leoleo i le Ofisa o le Loia Sili ina ia fai se faaiuga ina ia aua ai ne i toe po o le a lava ni mataupu e faatatau i le Matagaluega o Leoleo e fitoitonu i le tulaga lea i mea tau drugs, aisa ma, ma, ma marijuana mea faapena, e le tatau ona toe i ai le sui lea o le resitala. Ia, o lea la ua manatua foi Tui, o le, o le tulaga lea e agai i ai le finagalo o le Matagaluega o Leoleo, o le tulaga foi ia o mea tau remands, po o tuutuuga i le tatalaina pe o le taofia o le tagata ua molia. Manatua foi Tui o le, o le process masani a le Matagaluega o Leoleo, a taofia atu loa se tagata ua masalomia i se soligatulafono, ona fai loa lea o sailiiliga a le Matagaluega o Leoleo. Ma i totonu la i lalo o le Tulafono, e tatau ona fai moliaga o le tagata lea ua taofia atu e leoleo i totonu o le 24 itula mai le taimi na taofia atu ai e Matagaluega o Leoleo. Afai loa e uma le 24 itula e le i faia se moliaga, o lona uiga la e tatau ona toe allow le tagata e toe alu. Ae afai e uma ae le, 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 le sailiiliga a le Matagaluega o Leoleo tagata lea ua masalomia, o le a molia, ona fai loa lea o le moliaga. A uma loa ona fai le moliaga a le Matagaluega o Leoleo, o tuutuuga la e tatala ai i tua pe taofia, ma le aso o le a valaau ai lana faamasinoga, o le galuega la lena e fitoitonu i le Resitala o le Faamasinoga Maualuga, po o le sui o le Resitala o le Faamasinoga Maualuga. Lea la e uma loa ona fai moliaga a le Matagaluega o Leoleo, ona, ona, ona susu atu lea o le Resitala, po o le sui Resitala o le Faamasinoga Maualuga, fai tuutuuga ia po o mea ia tau o remands. E fai tuutuuga pe tatala i tua le tagata pe leai, ia ma faatulaga se aso o le faamasinoga. O le tulaga masani lava la Tui, a, a ta sau e fai remands, e aumai le talosaga a le Matagaluega o Leoleo. A mea e tatalo mai le Matagaluega o Leoleo e toe taofia ona i ai nai suesuega ia e fia, e i ai nai moliaga faaopoopo. E usually lava la, e galulue faatasi le Resitala o le Faamasinoga Maualuga ma le Matagaluega o Leoleo. Ma e tau foi ona fai mea faalogo le Resitala o le Faamasinoga Maualuga i le talosaga la e aumai e le Matagaluega o Leoleo Ona o i latou ia e gafa ma tagata ia e molia atu. O i latou foi ia e faia suesuega ma sailiiliga, ae le gata i lena, o i latou ia e tau sue mai tagata ia, lea e masalomia e soligatulafono. E tatau ai la ona fai mea faalogo le Resitala ma le Sui Resitala o le Faamasinoga Maualuga i se talosaga mai a le Matagaluega o Leoleo. O le faiga la lena o le galuega, le galuega tui. Afai foi la e, aua e fesiligia o le a se finagalo o le Matagaluega o Leoleo. A faapea lava e tatalo mai le Matagaluega o Leoleo i le mea e tatau ona fai, e tatau ona logosaia i se finagalo o le Resitala. Afai foi la e tatalo mai le Matagaluega o Leoleo, ua maea le matou suesuega, ia ae tatala i tua ia le tagata lea ua molia, e faatalitali ai le aso o lana faamasinoga. Ia o le tatala foi lea i tua, ona fai foi lea o tuutuuga masani foi ia, e pe taofi atu tusi folau, ia taofi pepa malaga, ia ma faatulaga se aso e tatau ai ona saini le Matagaluega o Leoleo i lea vaiaso ma lea vaiaso. O tulaga masani lava la na tui. Ae i ai lava la mataupu ogaoga, a tui. Tai pei la o mataupu ia tau drugs, i tagata ua masalomia i mea ia o aisa ma maluana ma tulaga faapena. E tatau lava na fai fuafua i ai le faaiuga a le Resitala, pe tatala i tua le tagata molia pe leai. O isi tulaga e fuafua i ai le faaiuga a le Resitala pe tatala i tua, e vaavaai i le tele o le aafiaga o le atunuu. Pe a tatala atu i tua le tagata lea, o le mea tau o le risk. Po o le a se risk assessment a le Resitala i le afaina o le atunuu pe a tatala atu i tua le tagata, pe saogalemu le tagata lea, pe saogalemu le atunuu pe a tatala i tua. Aemaise ai, se tulaga foi lea se tagata ua leva ona tausaili e le Matagaluega o Leoleo. Se tagata ua leva ona solasola o lea sa saili e le Matagaluega o Leoleo e molia, ae alu atu le resitala tatala i tua, e le o se mea lelei toi. E le o se ona e fai fuafua foi i le tigaina o Matagaluega o Leoleo i le tausailia o le tagata. O lea la ua tulai mai le tulaga lea Tui, o lau ia tau vaavaai atu i ai, o le tagata lea sa molia mai e le Matagaluega o Leoleo, o se tagata sa faamaonia muamua foi ana soligatulafono i mataupu lava ia tau drugs. Ma o se tagata o la e tulituli e le Matagaluega o Leoleo ona o le tele o ni masaloga i tulaga mo mea o a foi, i le faaaogaina o le laau faasaina. Ia, o lea la e maua mai, o lea sa alu atu le sui lea o le Resitala, tatala i tua le tagata lea. Ma i lou talitonuga, sa le tatau ona tatalaina i tua, ona e matuai tele le afaina, e le gata o le tigaina o le Matagaluega o Leoleo e tau sue mai le tagata lea, ae tatau ona silasila le Resitala i le previous record a le tagata lea i totonu o le Matagaluega o Leoleo ma i le Faamasinoga. E tatau ona vaavaai ina po o a ana soligatulafono sa fai, a o lea foi ua toe tulai mai le masalomia i nisi o soligatulafono. O vaega uma la na, i lau, ia au la ia, ana faapea o au lea na alu e fai le remand lea, e tasi lava lau faaiuga, taofia. Taofia le tagata lea e le tatau ona tala mai tua. O galuega uma la na, e gafa ma le Resitala po o le sui o le Resitala o le Faamasinoga Maualuga. Ae pei la o le matau atu, pei ona ou taua Tui, o le alii lea na sa faatinoa le tulaga lea. E le o se taimi muamua lenei Tui. E le o se uluai taimi nei ua fai ai e le sui lea o le Resitala le tulaga lea, susuga lea ia Victory. E le o se mea, se mea faatoa fai. Ua fai soo, ua fai soo le tulaga lea. Ma i le taimi foi ou te le i alu atu e avea au ma ulu o le Matagaluega o Faamasinoga, sa tupu muamua foi, a o vaaia le tofa Masinalupe le Matagaluega. Sa tupu foi le mea faapea i le susuga lea le sui o le Resitala. Ia ou alu atu loa au ia, ae talosaga atu loa le sa avea ma Komesina o Leoleo, le susuga lea ia Fuiavailili i Kenkai, i le mataupu lava lea, pe mafai ona aveesea ia le sui lea o le Resitala, aua ne i ona ia toe faia ni remands a leoleo, aemaise lava mataupu tau drugs, ona o lea e masalomia, o lea e i ai le latou fesootaiga ma tagata ia. Na fai loa lea o lou faaiuga, o lelei, o le a le toe, o le a le toe alu atu e fai ni remands, ma o le a aveese, a o le a sui atu le sui o le Resitala e faia. Alu alu lava, ae manu ae loa, ua i ai ni mo mea, ma manatua foi mo mea o exhibit ia e avatu i le faamasinoga, mo mea o fana. E vea ma molimau se mataupu. Ua manu ai le tala, ua le iloa nisi o fana. Sa avatu e le Matagaluega o Leoleo e fai ma molimau i se mataupu. Ae masalomia ai la le sui o le Resitala. E tasi lava la lau faaiuga na fai. Ave le mataupu e fai le suesuega a leoleo, ae faamalolo. O lea la sa ou faamaloloina le sui lea o le Resitala mai ona tofiga i le Matagaluega o Faamasinoga. Ae te i ua alu ese au ia, a ua toe faalogo atu, ua toe faafaigaluega atu e e le Matagaluega o Faamasinoga. Ia, o lea la, lea la ua toe tupu mai foi le mea lea Tui. Lea ua toe tupu mai foi le mea lea. A o le mea la e lagona ai le faanoanoa, aua o le mataupu faapenei Tui, o le mataupu e fai e le Pule Sili o le Faamasinoga o Matagaluega o Faamasinoga, e fai e le Resitala o le Faamasinoga Maualuga le faaiuga i le mataupu lenei. A, a o lea la ua vaai atu, o lea ua talosaga le Matagaluega o Leoleo i le Loia Sili. Ia, ua tatau ai Tui, ua tatau ai. Afai o lea na toe faafaigaluega atu e le Matagaluega o Faamasinoga le sui lea o le Resitala, o fea la o toe i ai se talitonuga o le Matagaluega o Leoleo i le Matagaluega o Faamasinoga e latou te faia se faaiuga i le sui lea o le Resitala? Lea la ua talafeagai ai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo, aua loa ne i toe agai i le Matagaluega o Faamasinoga i se faaiuga e fai i le tagata lea, ae agai sao loa i le Ofisa o le Loia Sili. Lea la ua manu ai nei la le tala, ma ou te fiafia ai la i le tulaga lena. Ma e ma e aoga foi lea ua e faafesili mai Tui i le mataupu lea. I le galuega foi lea soosoo tauau ma le vavalalata a Matagaluega ia e taulamua ia i latou ona tausisia le Tulafono ma faamamalu le Tulafono. Ae afai o lea e matau atu le atunuu e solomua ia i latou na soli le Tulafono ma solomua ia latou ona faaosoina tagata soli Tulafono e soli le Tulafono, e le o se mea lelei Tui. E le o se mea lelei. A o le fesili foi la, afai o lea ua tagisa le Matagaluega o Leoleo i le Ofisa o le Loia Sili, o lea e oo mai i le taimi nei, o lea e le i faia se faaiuga a le Matagaluega o Faamasinoga ma le Komisi o Galuega a le Malo i le sui lea o le Resitala. Pe tatau ona faamalolo ae fai se aua o mea masani na Tui. E tulai mai loa le tulaga e masalomia ai lau auaunaga, o le mea e fai, e fai le suesuega, e faamalolo ae fai le suesuega. A o lea e matau atu, e le i manu i faaiuga se tulaga, a mea ua fai se faaiuga faapea. Ae manaia la, se i tatou taitalia, po o le a se finagalo o le Loia Sili i le tulaga lea ua talosaga atu ai le Matagaluega o Leoleo. E taua tele le mea lea ua oo i lau faamalamalamaga Papalii. O lima ia ma vae o le, se i vaeane le upu ma ua ou faaaogaina i lenei taeao ina ia faafaigofie. The administrative side of the judiciary, ma le faatinoga, e le o latou uma. O le mea la lea ua fai e le alii ofisa lenei po o le lesitala nei, ua matuai taumamaina ai le moni ma le faamaoni o le faatinoga o le galuega a le faamasinoga. You know, aemaise lava i mea ia i latou ua molia ona o le aafiaga i le faaaogaina o fualaau faasaina, o le aisa ma le maluaga ma pena. E lau mai ka le mea, pei o lea e faataetaealuga le faaiuga a le sui lesitala lea ma le mafuaaga, ia, le mea la lea na maua. E alu atu le tagata o lea e sue, e alu atu le tagata o lea e sue, ae tilotilo atu le faamasinoga, o le tagata lea, o le tagata lea na tatau ona taofia. A lea ua toe apia mai na maua mai fafo, a o le tagata lea e tilotilo le faamasino, o le tagata lea e tatau na taofia i mataupu o lo o aafia ai. A lea foi ua toe apia mai i. O le mea e pito i sili, ua atili ai ona fesiligia le faatinoga o galuega a le aufaigaluega a le Matagaluega o Faamasinoga o Tua ma Suafa, ona o le ua manu le mea lea. Le ua tagisa, ua talosaga mai le Matagaluega o Leoleo, Loia Sili faamolemole alofa mai. E le se mea faigofie le suega o tagata nei. Ma le isi mea foi taua, e le o alu lau susuga i le sui lesitala e osofai le fale o le tagata le o le o i ai leoleo. E kulua le oti ma le ola, o me mea, a la atu le raid, la e moa mai ma faga me faapena. E le o alu la lau susuga i le lesitala e fai le mea lea. La la talosaga lea o leoleo, se tau fai ma sii ma tau alofa mai i le mea nei. O le mea nei alii e ai e loa ka vae le o le osofaiga. A lea nofonofo lau susuga i le pokupoku mea malulu. Ma koe kua kakagi koe, it's not easy. Le mea nga, e tau alu e foi loko mafaufau, talofa e le vasega o le malu o le Malo. Ao ma le pō, ao ma le pō, umi se taimi o saili le tagata lenei. Ae pei o le mea goa le sui lesitala, e tatalo le tagata lenei, e ui ona o lea e atagia i lau faamalamalamaga Papalii, ia galulue vavalalata. Ia fua le faaiuga a le sui lesitala i le tatala ma le le tala i le tagata, i le tuualalo e avatu e le Matagaluega o Leoleo, e fua i le tulaga, pei o le mea lena e taua, le risk o le tagata lea, not only for himself, but also for the community. E sao lelei lau saunoaga Tui i le tulaga lena, ma o se tulaga e maaleale i le tulaga ia i le vaai mai a le faamasinoga latou ia. A o le faamasinoga e taumafai e saili ma fai faaiuga e tusa ai ma le Tulafono. A lea e tau solomua i le aufaigaluega a le Faamasinoga ona fai tulaga o soligatulafono ma ni tulaga faapea e ono tilofia ai le galuega o le sailia o le amiotonu. Aua o le upu moni lava, e galulue faatasi le Faamasinoga ma lana aufaigaluega. Afai la e faaletonu le aufaigaluega, e lona uiga, o le a faaletonu foi le Faamasinoga ma le faiga o lana ia pitolaau. Aua ou te manatua ai, i mataupu lava ia Tui, aemaise lava le aafiaga o le sui lea o le Resitala. I le taimi, aua na i ai le mea na tulai mai, ina ua tulaga foi ia i le avatu, aua warrants ia po o se warrants ia e avatu e saini ai le Resitala e o ai le Matagaluega o Leoleo e sue se fale. O le Resitala la e masani ona sainia. Usually ia la, e saini e sui Resitala ia tulaga ia warrants ia. O le mea la ua i ai, na tulai mai le tulaga foi lea, e oo atu leoleo ma le search warrant e sue le tagata lea, ua leva ona tapena mai le tagata. Ua leva ona tapena mai le tagata. O lona uiga, e i ai le tagata a le o le Matagaluega o Leoleo, o i le resitala lea na sainia le search warrant, vaai, vaai leoleo a la koe sue lou fale. Ah, fai ngā mea faapena. Ah. Na lipoti atu loa i le, ia au le tulaga na. Fai loa lea o lau faaiuga, e le toe sainia e se resitala po o se sui resitala se search warrant, ae ave sao lava, e, a le saini ai le Faamasino Sili, saini ai se Faamasino o le Faamasinoga Maualuga. O le tulaga la lena sa fai. Ah, lea la na e matautia mea le tui. Ah, e kasi ala ma foi la skamo. Kusa o le mea lea i Pali ke faapea, na ona uma ona ou saini, e uma le pakua leoleo ona ou piki loa telefoni, oso, oso loa, oso loa, na ua. O le mea mai nga, i le taimi foi o tulai mai ia le susuga ia Fuia Failili i Kenkai. E uma mai ia vili atu, oi so se Pali. E vaai ifo po o ai o lau whanau. E moke aku alii o, moke aku alii o lai, o lai wingi mai le tamāloa ma whaakali mai mako. Matua, o le osofaiga le mea lea o koe, o le osofaiga faailolilo. Ae aua a le o ma le warrant lea e saini mai le faamasinoga, e solitulafono le osofaiga lea. E tatau la ona o ma se warrant e faamaon, e, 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 e faamaonia ai faaletulafono le latou osofaiga lea ua fai. A o le mea lena sa tulai mai tu, e o atu ua leva ona tapilipili ili mai le tagata lea e masalomia. Ae o atu i totonu o le fale, oh, se pei lava na keu e, pei lava na pei o se hotel foi lea le keuga la ua keua. Ae pei la o tulaga na, e lea la ua tulai mai nei ia tulaga ia Tui, ma o se mea e, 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 e le tatau ona faataaloga i vai le faiga o le galuega. O le tulaga, aua ou te le iloa, e, po o le a se mafuaaga na ala ai ona toe faafaigaluega atu e le Matagaluega o Faamasinoga. A o lea ua i ai ia, ia maumau ia tulaga i le aafiaga i le faatinoina o le galuega latou ia. Ia e tatou talia ia po o le a se finagalo o le Loia Sili i lea mataupu, a ua taua foi lou laga mai o le mataupu lea Tui. Ia le faafofogaaga a le atunuu aua e, at the end of the day, e aafia lava le tatou atunuu i tulaga ia, aemaise ai o le faatuatuaga lea e ave ia i latou ia e tau o law enforcement, o latou ia e faamalosia le Tulafono, e tatau ona tulai mai e faatino le latou valaauina e tusa ai ma le Tulafono. Ke ke loa e pali. Pe e e e lau faafofoga mai le atunuu lau faamamaga, ke loa le mea lea ua tau ai lou mafaufau, tutusa lelei lava ma le mea lea e fai le kuliga a leoleo ma Chong Nee. Ah, o le, e, e, e vevesi fua leoleo e fiu e sue Chong Nee. Vai, lea ua, lea ua tā le 20 22, e le i maua ia, ia, ia e Chong Nee, o lenei lava e sue. O le mea lea ou te iloa, o leoleo lava ia i totonu o le osofaiga lea. E i ai le leoleo lea o la ua vili ia Chong Nee, vai ua atu, oso loa, oso loa. O le a la e fiu le komisiga, ua faamavae lava le komisiga i le afioga ia Fuiava Ilili. E na te le i maua. O lona uiga, e i ai lava le leoleo lea i totonu o le squad lea a le komisiga, na ona migoi lava i le mea lea, le atu le check pe piki le telefoni Chong Nee, na ua alu atu, na ua ngai papauka. Ua leaga o le mea lea fai mai o ia Afioga Malu le e oo atu loa le taavale i pauka, tining tining, oso, na ua atu. E le iloa, e le iloa Tui po o le a tau apu i Ausetalia. So, sole, a ua sui foi le igoa. Anyway, tā le malo, la fai le malologa, a taliu mai le malologa le pali. Tā olo i tusi e no mana'o ta te talatalanoa i lenei taeao. Fai tatou malologa toe taliu mai, faaauau le ET Live i lenei taeao. Ua aafia Samoa i le Koviti-19. Download nei loa le Samoa Travel Tracer app mai le Google Play po o le App Store, install ma lesitala le numera o lau telefoni. Faaola le Bluetooth ma ia mautinoa le ola o le app i taimi uma. E leai se data e faaaogaina i le taimi e ola ai le app. Asiasi i le samoatraveltracer.ws mo nisi faamatalaga. Tatou galulue faatasi mo le saogalemu o Samoa. Do it for Samoa. Sa ou nofo i Taumeasina ua ou fo'i mai ua supi o'u lima Faafetai i le tapuaiga o uso ma aiga Se i molia sina faafetai i nai matua o lo o faamuli mai Ua iu mea uma no'u loto i ai ua ou manumalo mai ai Ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele ia e manatua o le auala e valalua a e savali aua nei e toe tepa i tua. Ava o tala i le taulaga fai mai o sia o sisi alii e aasa A o lenei ua tupu le mala i le ono taamilo saga Na ona tu'i matalitaliaga i le amataga o fusuaga Mai mai fo'i o le faitoga fitia o lenei ua au tafiti Ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele ia e manatua o le auala e valalua a e savali aua nei e toe tepa i tua. Sia o sie o le ao foi tauina ia e nofo ma le faamaoni Taita nei lava o se tauga pomia o lenei povi ma le poti fafifi Tauina ia e manatua aua nei e toe saofaalu E le sala upu mai ana mua e feololo muamua i lona lua Ia lau pele, ia lau pele, ia. Toe faaauau ai le polokalame a le ET Live i lenei taeao ma le toe faatalofa atu i le tatou atunuu pe afai o lea faatoa ki mai lau TV i lenei vaega o le taeao. Pali ta oo i le i tusi ia na ua tusi atu le tamaitai Minisita talosagaina le Pelesitene ma galuega faafaamasinoga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona o lo o faatino le suesuega a le Komiti Faa-Palemene e suesueina po o le a le sao o le Tulafono. O ia Tulafono e limataitaiina ai le faatinoga o galuega a le Matagaluega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le galuega faafaamasinoga. O lea la ua talosaga atu le tamaitai, o lea ua tali mai. Ua taugumi la lau lipini i le mea lea, ona e le tasi le tusi a le tamaitai Minisita lea na ave, pe lua pe tolu pe a. O le alu atu lava le tusi, tali mai. Alu atu lava le tusi, tali mai. Ae faamolemole, mo le maninoga, ma ia faigofie i le atunuu ona mulimuli mai i le mataupu lea o le a oo i ai le ta faasoa. Toe tatai i le amataga, faamolemole. Ou te iloa ua uma ona ta talanoa ai, masalo o le amataga o le tausaga ta talanoa i le mea lenei, a o lea faatoa magu i i. Toe tatai le toe pali ina ia manino ma faigofie ona mulimuli mai le faafofogaaga a le atunuu i le mea lea ua oo nei i ai le mataupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le talosaga ma le tuualalo na aumai e le Malo e tauala mai i le Tamaitai Minisita. Malo faafetai Tui. Manatua foi le mataupu lea Tui na amata ona ta talanoa mai le tausaga na tea nei i le faasiusiuga o le tausaga. Amata mai foi lea o tatou polokalame i le tausaga nei. Sa matuai tasamala le mataupu lea. Ona o lea sa ta maua i le amataga o le tausaga nei, o lea ua faatulaga mai galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a o lea ua maea ona manu ai i luga le, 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 le tala, ua manu ai i luga le sailiiliga a le Ofisa o le Loia Sili. E i ai le feteenaiga i, tu, i lomiga o le Tulafono lea na pasia aloaia e le Palemene i le tausaga na tea nei, a, e faatatau la i le Tulafono Teuteu o le Faavae 2020 ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. Lea la sa tavatua malosia, e le tatau ona faatulagaina ni faamasinoga, ona e le gata o lea ua tofia e le Palemene le Komiti Faapitoa a le Palemene e sailiili i tulaga ia ua tulai mai i le feeseeseaiga o lomiga o le Tulafono. A o, le, a o, a o nisi o mataupu, o lea ua maua ane i le sailiiliga lea sa fai e le Failautusi ma le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, i, tu, i, i tulaga tonu lava o lea e tautala i ai Tulafono ia, le feeseeseaiga ia. Lea la ua maua mai, lea la ua aumai tonu i le tusi lea a le Afioga i le Tamaitai Minisita lea na ave i le aso 15 o Fepuali. O lea foi la sa taavatua malosia le tulaga tui, e le tatau, le tatau ona faatulagaina le Faamasinoga, ona o le fesili, o fea la le Tulafono? O fea le Tulafono o le a agai i ai le Faamasinoga e faatino ai lana pitolaau? Pei ona ou taua i le taimi ua sola tui, o le Tulafono, o lea e faavae ai le faatinoina ma le faatuina o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le Tulafono lea e faavae ai le tofiaina o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le Tulafono foi lea e faavaeina ai le faatinoina o le galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le gata la o le faatinoina o le galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a o le Tulafono foi lea, o lea e limataitaiina ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, lea e agai atu i le Faamasinoga. Ma e le tatau ai ona faaauau pea le galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona o lea e i ai feteenaiga. Aua o lea ua maua mai, e ese le Tulafono lea e nonofo ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ese le Tulafono lea i le Ofisa o le Loia Sili, ese le Tulafono lea i luga o le upega tafailagi a le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. O le, o le feteenaiga la ia o lomiga o le Tulafono, e le tatau ai ona faaauau pea ni faamasinoga. Aua a fai fai ae uma ae nei faamasinoga ae toe tulai mai se Tulafono e eseese ma le Tulafono lea na limataitaiina ai galuega a le Faamasinoga, o ai la e tuuaia? O lona uiga, o le a agai mai foi ni sue e faasagasaga mai i le Malo. E ui o sue e faasaga i le Faamasinoga, ae pei ona ou taua tui, afai e faamaonia le sue, e le totogia e le Faamasinoga. E totogi e le Malo, e liable le Malo e totogia e sue ia. Pei la o tulaga ia tui sa ta talanoa mai ai i le la tausaga, lea foi le amataga o lenei tausaga, lea, lea sa ta talanoa ai pea, ma avatu pea, avatu pea, e le tatau ona faatulagaina ni faamasinoga. O lea la ua manu mai nei le tusi lea a le Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga i le aso 15 o Fepuari 2022. Manatua, o le tusi a le Afioga i le Tamaitai Minisita, o lea e ave i lana Matagaluega, i le Matagaluega o Faamasinoga lea i lalo o lana vaavaaiga. Manatua foi, e ese, e ese lava le Matagaluega o Faamasinoga, ese le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E ui o lo o galulue faatasi, ae i ai lava le laina tuaoi. E i ai lava le laina tuaoi e vase ai, ona o le Matagaluega o Faamasinoga e i lalo o le lala a le Pulega Faatonu, po o le Executive. A o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e i lalo o le lala o le Judiciary, po o le, po o le Faamasinoga. E i ai la le laina tuaoi, lea e masani foi ona ta talanoa ai, le tutoatasi o lea lala mai lea lala. Lea la i ai la le tulaga lea tui e pei ona ou tau faamaninoina atua. O lea la sa ave le tusi a le Afioga i le Tamaitai Minisita, o lea sa ave i lana Matagaluega, aua o lea ou te vaai atu, o lea e faatuatusi le tusi i le Sui Pule Sili po o le Sui Resitala o le Faamasinoga. O lona uiga, e le i oo atu lava le CEO po o le Resitala o le Faamasinoga, lea sa sau i Niu Sila, e le iloa e tatou po o toe foi i Samoa. O le tusi la lea, lea e ave agai i le Sui o le Resitala po o le Sui o le Pule Sili. O lea ua toe, ua maua ane e le Afioga i le Tamaitai Minisita, o lea ua sau le faasilasilaga faalauaitele a le sui a le Resitala, o lea o le a amataina faamasinoga i le aso 21 o Fepuari. A, o le tusi la i lau ia matau atu i le tusi a le Tamaitai Minisita, o lea sa toe faamanatu i le i lana Matagaluega, o lea e i ai le suesuega a le Komiti Faapitoa a le Palemene, ua maea ona tofia ma faamaonia e le Palemene i lalo o ana Tulafono Tumau, e sailiilia le feeseeseaiga lea e tulai mai i Tulafono. Lona lua, o lea ua maua e le Afioga i le Tamaitai Minisita e tusa ai ma le sailiiliga o lo o faia nei, o lo o manino ai o le tofiga o le Peresetene, o Sui Peresetene ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, na faaleaogaina i le aso 15 o Mati 2021, ina ua faamamaluina le Tulafono lea o Fanua ma Suafa 2020. Lea la e aumai ai le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Minisita e faavae i luga o le fuaiupu 67 puipui 6 o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. Manatua foi la, o lalo la o le, o le, o le fuaiupu lea o le Tulafono, manatua foi Tui so o se Tulafono aemaise Tulafono ia ua sui atoa, e i ai lava la le provision po o le, po o le, le vaega lea i lalo o le Tulafono fou lea ua fai, e tau o le Savings, Savings and Transition, po o le aiaiga faasaoina ma aiaiga tausoloaiga. O le aoga o le tulaga lea i se Tulafono fou ua sui ai se Tulafono tuai. Manatua foi Tui, e i ai faaiuga, e i ai poloaiga, e i ai tofiga na fai i le Tulafono tuai. O le fesili la, a tulai mai nei le Tulafono fou lea, o le a la le mea o le a fai i faaiuga ia na fai i le Tulafono tuai? O lalo la o le, o le, le provision o le Tulafono, e faamanino ai i ina le tulaga tonu e fai i faaiuga sa fai i le Tulafono tuai. Manatua toe le Tulafono tuai o le Tulafono o Fanua ma Suafa 1981. Tulafono tuai lena. Lea la, ua faaleaogaina atoa le Tulafono tuai lena ina ua tulai mai, ina ua faamaonia e le Palemene le Tulafono fou lea o Fanua ma Suafa 2020, ona faaleaogaina atoa lava lea o le Tulafono lena 1981. I lalo la o aiaiga lea o le faasaoina ma aiaiga tau soloaiga, i lalo o le provision o le Tulafono fou lea, e faamanino mai ai i ina mea e tatau ona faaaogaina le Tulafono fou ma mea e tatau ona soloia. O lea la e tautala le Afioga i le Tamaitai Minisita i lana tusi lea i le aso 15 o Fepuari, i le fuaiupu 676 o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. O le a lea fuaiupu? O lea e faapea mai le fuaiupu 67.6 o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, o se tofiga na faia i lalo o le Tulafono ua soloia, Tulafono lea 1981, ua le o aiaia i lalo o le Tulafono, Tulafono fou lea, o le a faapea ona faaleaogaina i le taimi e amata faamamaluina ai lenei Tulafono. O upu la lena i totonu o le Tulafono. O lona uiga la, afai o ni tofiga na fai i le Tulafono tuai i le 1981, o le taimi ia e faamamaluina ai le Tulafono fou 2020, ua faaleaogaina uma lava. O le uiga tonu la lena o le mea lea e agai i ai le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Minisita i le vaega lea o le Tulafono. Papalii, manu lea ua ko lau sela. Let me ask you this. E le o le finau atu a le Pelesitene ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, is it possible? E ese le tusi Tulafono lea e nofo ma le Pelesitene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ese le Tulafono la e galue ai le Minisita i le Loia Sili, fai ane ai le Loia Sili i le Minisita, na e sao le tu, ae ese o, ese i, le a la mafua lea o le eseese pese ia usu mai, kau manino mai Papalii. Sao lelei lava le mea lena e te saunoa mai ai Tui. O le, o le, o le faasaoina o le mea lena e te saunoa mai ai. Ina ua tali mai la le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lana tusi o le aso 18 o Fepuari, sa tali mai ai le tusi lea a le Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga i le aso 15 o Fepuari, sa ia agai tonu ai i le tulaga lea ua laga atu e le Afioga i le Tamaitai Minisita. Fai mai le mau a le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le o, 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 o i latou ia e faasaga i ai le vaega lena o le Tulafono, o la e faasaga i faatonu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, assessors, e le o faasaga atu ia i latou. A, ae a e silasila i le Tulafono lea ua ou laua atu Tui, e leai ma se upu faatonu po o se upu assessor o sau ai i lalo o le teuteuga lea o le, o le Tulafono. Pau le mea lea e agai i ai le Tulafono, le fuaiupu 67.6, o tofiga, le upu lea, tofiga, na faia i lalo o le Tulafono tuai. E le o agai la le Tulafono lea i ni tofiga o ni faatonu. Lea e tau aumai ai le finagalo o le Afioga i le Alii Peresetene i lana tali, ma faapea mai ai, o le mea lea e agai i ai le vaega o le Tulafono lea ua e saunoa mai ai lau Afioga i le Tamaitai Minisita, e agai agai i faatonu a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aua o le taimi nei, Tui, ana pasia le Tulafono fou lea, e le o toe i ai ni faatonu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea ua aveesea i lalo o le Tulafono fou lea. A o le mea la e fia tuliloaina, e le o tautala le Tulafono lea fuaiupu 67(6) i ni faatonu. O la e tautala i tofiga a le Faamasinoga. Lona uiga, e aafia uma lava Faamasino i le fuaiupu lea o le Tulafono, lea e faapea mai ai, e tatau ona faaleaogaina. O lea la e avatu nei e le Afioga i le Tamaitai Minisita le fuaiupu lea o le Tulafono, o nisi ia mataupu ogaoga lea e silasila ai nei le Komiti Faapitoa lea a le Palemene. Lea foi la ua saunoa manino le Afioga i le Tamaitai Minisita, e faapefea ona faaauau pea le galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae o le la e faapea mai le Tulafono, o tou tofiga na faaleaogaina i le aso 15 o Mati 2021, ina ua faamamaluina le Tulafono fou lea o Faamasinoga 2020. E pei la o tulaga na Tui, lea e avatu nei i le tusi a le Afioga i le Tamaitai Minisita. O le isi tulaga... Au i ai la le le Matautia le mea lea ua ogi lau faamalamalamaga le mea nei, you know? Okay, let's say a sau le suesuega a le Komiti Faa-Palemene nei e sese le, e sao le mea lea e fai mai le 64 lea puipuifia lea e te taua nei. E sao. O lona uiga, e tele le avanoa Papalii e toe omai uma a aiga ia na faia latou faamasinoga mai le aso na amata faamamaluina ai le Tulafono fou, su faamasino, aemaise lava aiga ia na faiaina, su faamasino, e soli Tulafono le tou saofafai e iloilo ma fai faaiuga i a matou mataupu. A lea ua fai mai le Komiti Filifilia a le Palemene, e sese ma e sao le mea lea na finau atu ai nei le Afioga i le Minisita. That's the danger o le mea lea, Papalii. Tele ia o le aafiaga, Tui. E, o le upu moni lava e le o se tamai aafiaga. Manatua, Tui, o lea e tautala le tulaga lea i le finagalo o le Afioga i le Minisita i le aso 15 o Mati 2021, mai le aso lea na faamamaluina ai le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. O le aso foi lena na gata ai le malosiaga o le Tulafono Fanua ma Suafa 1981, lea sa fai ai tofiga ia o Faamasino lea i le taimi nei, lea aofia ai le Peresetene ma nisi o Faamasino lea e galulue. A fua la i le mea lea ua e saunoa ai Tui, o le mea, o le tulaga lena e oo i ai. A sau nei le faaiuga a le Komiti ma se faaiuga a le Palemene, o lea matuai sao ma talafeagai le mea lea ua avatu e le Afioga i le Tamaitai Minisita. O lona uiga, o a uma ni faaiuga na fai mai le aso 15 o Mati 2021 a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa seia oo mai i le taimi nei, o le upu moni lava, e soli tulafono uma na faaiuga. E mafua i se a? Ona o i latou sa tagofiaina nei faamasinoga, e le tatau ona latou faia, ona ua leva na so, ua leva ona faaleaogaina latou tofiga i le aso 15 o Mati 2021. Pei la o le tulaga lena o lea e augani atu ai le Afioga i le Tamaitai Minisita ina ia faaitiitia se faaletonu, se damage e tulai mai i le mataupu lenei, e tatau ai ona taofia faamasinoga. E le tatau ona faaauauina pea, ona o lea ua maua ifo faaletonu ia, a o faaletonu foi Tui, e le o le tamai faaletonu. A, e matuai tele lona aafiaga. E matuai tele le aafiaga o faaletonu ia e tulai mai i le Tulafono. O lea la ua avatu, avatu loa lea ma le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Minisita. O lea foi sa taua e le Afioga i le Tamaitai Minisita. Manatua foi Tui, i le taimi lea na fai ai le faasilasilaga faalauaitele a le Minisita o Faamasinoga talu ai, le Afioga ia Faaolesa, i le aso e faamamaluina ai le Tulafono lea, na i ai fuaiupu e lua o le Tulafono na toe faataatiaese, e ese le aso o le a faamamaluina ai. O le fuaiupu 43 ma le fuaiupu 44 o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, lea sa aumai ai lana faasilasilaga, o le aso 15 o Mati 2021, o le a faamamaluina ai le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, ae lua vaega e faataatia lona faamamaluina, e faatoa faamamaluina i le aso 1 o Ianuari 2022. Manatua la vaega ia o le Tulafono o le 43 ma le 44, o lea e agai i le faauluina ma le faafoeina o le Faamasinoga fou foi lea Tui na faavaeina nei, lea e tau e le Faamasinoga o Iloiloga ma Talosaga. Faamasinoga fou la lena lea ua faavae i lalo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea la e agai i ai le fuaiupu 43 ma le fuaiupu 44 lea sa faataatiaese. A tuu la i ai i le faasilasilaga lea na fai e le Minisita talu ai, o lona uiga, o lea ua effective le faaaogaina po o lea ua tatau ona faaaogaina le fuaiupu 43 ma le fuaiupu 44 lea e faagaioi ai le faamasinoga fou lea. A o le fesili la e tulai mai Tui, o le fesili tele lea e tulai mai, o lea la o le a faaaoga nei la le vaega lea o le Tulafono, ae ua i ai ni faamasino e latou te faia le faamasinoga lea? O le tali Tui, e leai. E leai ni faamasino. E leai ni faamasino ua tofia aloaia e latou te saofafai i le faamasinoga fou lea. A o lea ua faamamaluina. Pei la o tulaga na, lea e tau avatu ai le, se finagalo o le Afioga i le Tamaitai Minisita e faataatia i le taimi nei le faagaoioiga o galuega a le Faamasinoga. Ona o tulaga ia e le gata i isi o mataupu sa ua maea ona ou taua, a o le tasi foi lea o mataupu ogaoga e tatau ona silasila i ai le Peresetene ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le gata la i lea, o lea manino le faasiusiuga lava o le tusi a le Afioga i le Tamaitai Minisita o le aso 15 o Fepuari, o la sa talosaga, request, o la sa e le i poloaiina, se i matau mai le eseesega o upu Tui, e le i poloaiina e le Afioga i le Tamaitai Minisita le Faamasinoga e taatia a latou galuega. O la sa alu, o le upu lea e faaaoga e le Afioga i le Tamaitai Minisita, o le request. O lona uiga, o la sa talosaga le Afioga i le Tamaitai Minisita i lana Matagaluega e faataatia uma le faatulagaina o mataupu a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, seia fai muamua se fofo i mataupu ia ua tolaulauina atua Tui. O le mea e tatau ona manino Tui, e ese lava le tulaga le administration, ese le tulaga i le faatinoina o le pitola, o le operation a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le administration lava ia o le Faamasinoga, o le mea lena e gafa ma le Matagaluega. Lea i lalo o le vaavaaiga a le Afioga i le Minisita. A o le mea, o le faatinoina o le suesuega ma sailiiliga ma fai faaiuga, o le pitolaau lena a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E oo foi la i le faatulagaina o Faamasinoga Tui. O le faatulagaga o Faamasinoga, o le vaega lena a le administration, le faatulagaina o Faamasinoga. O lea la, i lau ia matau atu i le talosaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita, o lo o talafeagai lana talosaga la e ave, o la e ave i lana Matagaluega. O le matafaioi patino lea a le Matagaluega o Faamasinoga, o le faatulagaina o mataupu i luma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O se taimi mulimuli ona ou oo atu lea i le taua o le tulaga lea Tui. A o le, o le tulaga lea e a foi, e tau aumai ai le finagalo o le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua aia atu le Afioga i le Minisita ma le Kapeneta i le faatinoina o le pitolaau a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae e lelei lou faamaninoina o le tulaga lea, le eseesega e uma loa le galuega faa-administration a le Resitala ma le Matagaluega o Faamasinoga i le faatulagaina o mataupu. E see loa le mataupu i le Faamasinoga o lea ua valaau, o i ina loa la e amata ai le operation a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Amata i le taimi lea ua valaau ai o latou luma. O lona uiga, e le pau lava lava la le galuega a le administration ia, o le fai o le support service. Ua a lava ni mea e finagalo ai le Faamasinoga, o le mea lena e o le aufaigaluega e tautua le Faamasinoga. A o lea la ua aumai nei le tali Tui a le Afioga i le Peresetene. O lea ua tali mai le Afioga i le Peresetene i lana tali o le aso 18 o Fepuari. E lua vaega tetele o lea e agai mai le tali a le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le mea muamua, a ia le i oo atu i vaega ia e lua, o le mea muamua, e matuai faaali mai le lē fiafia o le Afioga i le Peresetene e tusa ai ma le finagalo o le Afioga i le Minisita lea ua avatu. Ma aumai ai laia o lona lē fiafia i vaega ia e lua. Ua faapea mai ai, o lea ua saunoa mai le Afioga i le Minisita, o lona tofiga ma tofiga o isi faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua leva ona faaleaogaina ina ua faamamaluina le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020 i le aso 15 o Mati 2021. Ma le vaega lona lua, o lea ua aiga atu le Afioga i le Tamaitai Minisita ma ia taofia galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O vaega la ia e lua, lea e tali mai le Afioga i le Peresetene ma aumai ai sona faagaulemalie, ma aumai ai ma lona talitonuga, e manino lava le Tulafono Faavae i le tutoatasi o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa mai isi lala e lua o le Tafatolu, le lala o le Palemene ma le lala o le Pulega Faatonu. Ma e foliga mai, o le aiaina e le Afioga i le Tamaitai Minisita o le Faamasinoga, o le aiaina foi lena o le tutoatasi o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea e tautala i ai le Tulafono Faavae. O le mau lena lea ua tali mai nei le Afioga i le Peresetene. Ae manatua Tui, o lea ua uma ona ta talanoa i le tusi a le Afioga i le Tamaitai Minisita, e leai se aiaiga, e le i faatonuina e le Afioga i le Minisita le taofi o faamasinoga. Yeah. O lea sa talosaga i lana Matagaluega ona o galuega tau administration. Yeah. Lea sa talosaga ai le Afioga i le Tamaitai Minisita. Ae le i faia se poloaiga i le Minisita, a mea, lau Afioga i le President, taatia uma na faamasinoga. E leai, e le i poloaiina e le Afioga le Afioga i le Minisita, o i e faailoa mai ai, e le o aiaina e le Afioga i le Tamaitai Minisita ma le Kapeneta le tulaga tonu lea, le tutoatasi o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ona o le tasi lea o pese, o lea e pepese ai nei le Faigamalo, le faatauaina o le tutoatasi o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia au la ia, e le tatau ai ona aumai faapea le finagalo o le Afioga i le President, a mea, ua aiaina atu e le Afioga i le Tamaitai Minisita ma le Kapeneta le galuega a le Faamasinoga, e manino atu, e manino lava le tulaga lea, e le o aiaina. E oo foi la i le tulaga lea lea ua fai mai ai, ua, ua faaleaogaina atu e le, e le Afioga i le Minisita o latou tofiga, ona o le fuaiupu 67.6 lea o le Tulafono Fanua ma Suafa 2020. O lea ua tali mai le President, se leai lau Afioga i le Minisita, e leai se tulaga faapena sa i le Tulafono. Ma sa i ai foi na ia i totonu na faatalanoa ai le Tulafono, e leai ma se intention, po o se faamoemoe na, na, na i ai le Tulafono, ae mea e faaleaogaina uma o latou tofiga. E leai se tulaga faapena sa i ai. Ma faapea mai ai, o le vaega lena o lea e agai i ai le vaega lena o le Tulafono, o lea e agai i faatonu, o lea e agai i assessors o le Tulafono Fanua ma Suafa, lea la ua faaleaogaina. Ae pei ona ou taua atu, e leai se, e leai se faatonu o tau i lalo o le 67.6. Pau le mea lea e tautala i ai le 67.6, o le upu tofiga. A ta talanoa loa la i tofiga, o tofiga uma o faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea e tautala i ai le Tulafono. Ma aumai ai la ma tulaga foi lea faapea mai ai, o, o loia ia e fautuaina lau Afioga i le Tamaitai Minisita, e tatau ona toe silasila totoa i le tulaga lea, ona e le o sao, e le o sao le fautuaga lea e avatu i lau Afioga. Pei la o tulaga na, lea la e tau aumai ai le finagalo o le Afioga, le faagaulemalie a le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le tusi atu a le Afioga i le Tamaitai Minisita. Ua Papalii faamolemole. Ua, ua sa'i la le Peresetene i le loia lea e fautuaina le Afioga i le Tamaitai Minisita. Wait a minute. E le se loia na faatoa alu atu ananafi ma sona tusi fa... O le loia sili lea le, e fautuaina le Minisita i le mea lea. A foi la tui lea la ua aumai loa le tusi lea ai foi a le Afioga i le a le Afioga i le Peresetene i le aso 18. Ia, ae toe tali ai foi le Afioga i le Tamaitai Minisita i lana tusi i le aso 22 Fepuari. Lea la e faamanino ai loa e le Afioga i le Minisita le mea tonu lava lea ua e saunoa i ai Tui. Mo le silafia e lau Afioga i le President, le tusi lea a le Afioga i le Tamaitai Minisita, o le loia sili a le Malo e fautuaina le Malo ma le Ao o le Malo e tusa ai ma, ma, ma ona matafaioi i lalo o le Tulafono Faavae. Lea sa fautuaina na ia i le tulaga lea le eseesega o, o tulaga i tulaga. Lea la ua e saunoa le loia sili. O le loia sili, o le fautua sili, o le fautua maualuga lea i mea tau Tulafono i le Malo. A lea ua sa'i ai le Afioga i le President, aua foi la ne i galo Tui, o le Loia Sili foi, e i ai lana matafaioi i lalo o le Tulafono Faavae, e le gata e puipui i le Faamasinoga, a o le isi ona tiute, o ia e fautuaina le Faamasinoga i mataupu tau Tulafono. A silasila la Tui. Oh! A lea la ua toe sa'i ai le President, a faapea mai ai, e matua sese lava le fautuaga faaloia na e avatu i lau Afioga i le Minisita. Pei la o pei la o tulaga na Tui o lea ua aliae mai nei, a le sa'i lea ua sa'i mai le Afioga i le President. A lea ua toe tali manino i ai le Afioga i le Minisita, le aso 22 o Fepuari, toe tali i ai, faamolemole, o le Loia Sili a le Malo lea e fautuaina le Minisita i tulaga tau le Tulafono. Ma toe faamanino i ai i le President, o le Komiti Faapitoa lea e galulue nei i le, i le feeseeseaiga ia o Tulafono, o le Komiti Faapitoa sa tofia e le Palemene. E le i tofia e na ia, e le i tofia e se isi, na tofi e le Palemene. Tulaga aloaia na Tui. Lea ua toe, lea ua toe sipela ai e le Afioga i le Minisita e le Afioga i le President. Ma faamanino ai loa e le Afioga, ma faamanino ai loa e le Afioga i le Minisita i le President, faamolemole, ou te le i fai atu, ou te le i faatonuina oe ma Faamasino e tu tou galuega. O lana talosaga na avatu, na avatu i le Matagaluega e faataatia le faatulagaina o faamasinoga, ona o mataupu ia sa ia lagaina. A o le mea lea ua sau ai nei le President ma faapea mai, ua aiaina e le Minisita o Faamasinoga le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae o la e manino i lalo o le Tulafono Faavae, le le feaiaai ma le tutoatasi o lea lala ma lea lala. A lea la ua faamanino e le Afioga i le Tamaitai Minisita, se leai, e le o le mea lena na ou fai atu ai. O lea na ou talosaga atu i le Matagaluega, ona o le Matagaluega o Faamasinoga, o le mea lena i lalo i le taitaiga a le Afioga i le Minisita o Faamasinoga, e puleaina ia i le faiga o le administration. Lea foi la ua faamaninoina, o le faatulagaga o mataupu i luma o le Faamasinoga, o le mea lena a le administration e fai, e le o se mea lena a le Faamasinoga. Pau lava le mea a le Faamasinoga o le omai e saofai, avatu mataupu faatulaga e le Resitala ma lona Ofisa, o le mea lena e fai ai le latou pitolaau. A o le, o le, o le tulaga foi la Tui, o lea la ua, o lea la manino foi i le tusi lea a le Afioga i le Tamaitai Minisita i le aso 22 o Fepuari, o lea e faapea atu ai, o lea ua maea ona logo mai na ia e le Sui Pule Sili po o le Sui o le Resitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Sa fai le tou fono, sa fai le tou fono lau Afioga i le Peresetene ma Faamasino, o lea sa e talia sau tuualalo. Manatua foi le mea lea Tu, a lea na ou fai atu ai, i tu fetauagai ia le Malo, e agai e nisi lala le isi lala. E tauala atu la i le mea e tau o le tuualalo, o le faufautua. Ona e moi lava e tutoatasi lea, ae i ai lava tulaga e feaiaai ai itu agai, lea e tau ai itu agai ia itu ia e tolu, o itu fetauagai. Aemaise lava la pe a oo i le tulaga lea le mea tau administration. Aua o le mea lena, o le mea lena a le Pulega Faatonu. Aua o i latou lea e i ai le tupe e faagaoioi uma ai tulaga uma. O pei la o tulaga lena o lea ua toe faamanino atu ai le Afioga i le Tamaitai Minisita. Ae peitai ane, ua toe tali mai foi le ua toe tali mai foi le Afioga i le O le vaiaso o fekusiaiga a Papalii. Ua toe tali mai foi le Afioga i le President i lana tusi i le aso 24 o Fepuari. O lea la ua fai mai le saunoaga a le Afioga i le President e tali mai le Afioga i le Tamaitai Minisita, faafetai pe a faapea o lou agaga lena, e le o e le aiaina e lau Afioga le Faamasinoga. Ma ua i ai foi la lona talitonuga, o le a toe amatalia Faamasinoga. Oh. E silasila mai Tui, o lea la ua fai mai o le a toe amatalia Faamasinoga ia Mati. O le a le faatalia. We're back to square one again, buddy. O lea ua back to square one. Aua o le mea lea ua fai atu, i le tali mai a le Peresetene i le aso 24 o Fepuari, ua mimilo atoa e le Peresetene le mea lea e tusi, le mea lea sa faamanino atu e le Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Lea ua mimilo atoa. Ma foliga mai, ua tuaia le Afioga i le Minisita o Faamasinoga i le mea lea ua tupu nei. A o lea ua, a lea ua faamanino atu e le Afioga i le Minisita, mafuaaga ogaoga ia e tatau ai ona faataatia le faatulagaga ma le faiga o galuega a le Faamasinoga. O lea la ua aumai nei le tali a le Afioga i le Peresetene i le aso 24 o Fepuari, o le a toe amatalia galuega a le Faamasinoga ia Mati. O le a le faatali i se galuega a le Komiti la e fai. O lona uiga, sao ai lea o lau saunoaga, o lea o le a toe foi i le square one. A lea ua mimilo atoa ai le agaga lea e taumafai atu ai le Afioga i le Minisita i mataupu ogaoga ia, lea e tatau ona foia muamua e le Kapeneta ma le Palemene, ae le i faaauauina galuega a le Faamasinoga. Mataupu ogaoga ia sa ou taua, le suesuega a le Komiti Faapitoa a le Palemene, o le o le o le o le faaleaogaina o tofiga o le Peresetene ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, faatasi ai ma le faamamaluina o nisi o vaega o le Tulafono Fanua ma Suafa 2020. Mataupu ogaoga lena. A o le mea la malie Tui, i lau vaai atu, o lea e pei ua fai nei fetusiaiga a le Afioga i le Minisita ma le Afioga i le President. A o lea e matau atu le atunuu. O lea foi la e aumai le finagalo, o lea e avatu le finagalo o le Afioga i le Minisita, mafua na fai nei mea, ina ia mautonu le faafofogaaga a le atunuu, ma ia sao le taiala e agai ai le atunuu i le faamasinoga. A o lea foi e tali mai le Afioga i le President, lea e fai mai o le justice delay is justice denied. O lona uiga, o le faatuai o le faiga o le faamasinoga, o le teena foi lena o le faamasinoga amiotonu. Se tagai Tui i le feteenaiga lea e tulai mai. A o le tulaga ia Tui, lea foi na ta avatua e le ta polokalame, e faafefea ona fai galuega a le faamasinoga i ni lomiga eseese o se Tulafono e tasi, ae fa lomiga eseese? E faafefea ona tupu lenei mea Tui? A lea ua aliali mai, e le o ni tamai, e le o ni tamai eseesega Tui. O le matuai ogaoga lava o tulaga ia e tulai mai. O le isi mea Papalii, O le isi mea Papalii ua ou ola ai fau o e saunoa. O le isi mea lea ua oo mai i lou mafaufau. Talifoniga mai le mea lea e finau mai ai ia le Peresetene ina ia aua ne i ia faia le mea lea ma ave. A deliberate move ina ia toe fafa i luga o le Malo, le faigamalo lea ua i ai nei, pe a toe liliu mai nei tagata, a, e lua mea kupu, toe liliu mai nei tagata su, or a deliberate move ina ia maua ai le avanoa a le suesuega a le Komiti lea, aua le toe sogolotea le mea lea ua fai faaiuga. You know, e loka i, aua ne i toe sogolotea mea ua. E, koe ngā mea foi lele, le a le ufa Peretania le kau fai. Negligence. Negligence and reckless. E aoga ma le mafaufau. A kupu ni pefea i le mea lea e fai, e fafa i luga o le Malo o ai? E le o le Malo a le FAST, o le Malo o tagata Samoa. O lea e tau togafiti atu foi le gau i le vaalele, tau togafiti atu le 50 miliona galu ma le isi faletalimalo. O lea e tau togafiti atu le tele o aitalafu. Ae a toe liliu mai nei ma le su o tou, ona e soli tulafono le tou mea fai. We're talking millions and billions coming from whose pocket? Le Malo o tagata. E sao lelei lava lau saunoaga Tui i le mea lea ua e saunoa i ai. Lea ua e taua ia upu Peretania ia le negligence, le reckless. Ma o le, o le, o le tulaga tonu lava Tui, mana, o lea ua, o lea ua pei ua tautuaina e le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le Malo. Yeah. I le latou faaiuga lea ua fai. A o le fesili, na mafua, na mafua i se a ona fai lea tulaga? E le o se Tulafono na pasia e le Faigamalo, o lea faatoa tulai mai nei. Yeah. O le Tulafono na pasia e le Faigamalo talu ai a le HRPP. Lea la ua atu nei le Faigamalo fou lea ua i ai nei, tagai le Tulafono lea na pasi, oka, oka, oka se, se sao ai le pese foi le tau loko aka mai, oka, oka se tāngā mea ina tele. Lavalava uma ua eleele. E faaletonu lea tulai mai nei. O lea ua atu nei le Faigamalo ma silasila atu le tele o le faaletonu i le Tulafono lea na pasia e le HRPP, latou Faigamalo. O lona uiga la, i le silasila a le Faigamalo lea i ai, se e le mafai ona o sese ai faapea. Yeah. E le mafai ona o sese ai faapea. Ona o lea ua atagia mai le tele o le faaletonu. Ma o le mea la lea e fai nei e le Faigamalo fou lea i nei, e le o se mea, e le o se mea na latou faia. O lea ua atu nei le Faigamalo fou nei, faasao mea sese sa faia e le Faigamalo tuai. O le mea lena lea e fai nei, i le tulaga lea i le Tulafono. O lea e taumafai le Faigamalo fou lea ua i nei, e faasaosao faaletonu, faasaosao sese, ma mea le talafeagai ma mea le amiotonu sa faia e le Faigamalo tuai e ala i Tulafono ia o Fanua ma Suafa 2020 ma le Tulafono Teuteu o le Faavae 2020. Se i silasila i nei onoono, se i silasila i nei mea ua maua mai, e le o ni tamai mea Tui. E le matuai tele le afaina o le atunuu i tulaga ia. It's very possible Papalii, le mea lea e talanoa pea i ai ia le tau polokalame. It's very possible. E ese le Tulafono la sa fai ma le Peresetene, ese foi le Tulafono lea e tilotilo i ai le Loia Sili na mafua ai ona magu le mataupu lenei. Ese foi le Tulafono lea ua lea sa fai ma le Ofisa o le Fono ma lea sa i luga o le website lea ua toe ave i lalo. E ese foi ma le Tulafono lea sa fai ma le Faamasino Sili. O le mafuaaga lea lea e ala ai ona tau fai atu lau manatu Papalii, o le mea lea, lea e loto tele ai le Peresetene e finau, because to him, na pau le Tulafono sao, o le Tulafono la e i ona luma, taatia le mea lea e fai mai e faaleaogaina tofiga uma, na pau le mea sao la e i luma, o le mea lea i ona luma, lea e ala ai ona finau i le mataupu lenei. Nafongo atu ma e pei ona fai atu, o le eseesega lena o Tulafono, e le mafai ai, e le mafai ai na faatino se galuega, ona tele le eseesega la e tulai mai i le Tulafono. It's very common sense, Tui. O se mea e tasi lava le faalogo a le toeaina ma lona matua, e faapefea ona ou alu atu o lau mataupu ae fa Tulafono eseese e fai ai lau mataupu. E le fetaui. E le talafeagai. O fea la le Tulafono o le a ou faaaogaina? A o fea, aua e alu alu ituaiga finauga faapea, ae afai e toe faaauau faamasinoga, ae o ka alu atu i saka faamasinoga, la ka fesili muamua lena e fai i le faamasinoga. Faamolemole lau Afioga, se i tau mai le Tulafono lea o le a outou faaaogaina. Ae na o lea foi ou te nofo au ma lau Tulafono. Ae tau mai la, eseese. Ia o le fesili la, o fea la o ka Tulafono e faaaoga? Ko i mea na o a foi, o mea na e ono tulai mai pe a faapea o le a toe faaauau tulaga i faamasinoga. Aua o lea ua saunoa mai le Afioga i le Peresetene, o lea o le a toe faaauau faamasinoga ia Mati. E le faatalia e le Komiti Faapitoa a le Palemene. Oh, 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 oh. A oo mai nei la i le taimi e toe fono ai le Palemene, ae toe omai le Komiti Faa-Palemene lea talosaga i le Fofoga Fetalai, matou te moomia se isi 2 vaiaso e faaauau ina ia aumai le matou lipoti atoatoa lelei. So what's gonna happen? E pei ka talanoa ai foi i le isi polokalame tui. E le o se, e le o se galuega e faigofie e maua agaga le tali. Leai. No. E matua tele le galuega. Ma ou te lagona foi, e ono toe talosaga le Komiti Faapitoa lea a le Palemene, pe a faapea e le i maea le latou galuega, e ono toe talosaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, e toe tuu atu se isi nai masina e tau faamaea ai le latou galuega. E le faigofie. E le faigofie le tulaga o le o le galuega lea e faatino i le taimi, aemaise ai, ia lea ua tatou faalogologo i nisi o mea ia ua manu ae i luga. Yeah. Ma e, i lau ia foi lena tuualalo i le tulaga lea, lea ua agai i ai le galuega a le Komiti. Afai lava ua samania taita e ta te molimau i luma o le Komiti lea, se ua toe natia ni mea. Aua toe natia ni mea. Aua at the end of the day, e kū oe ma oe. Yeah. Ae faamoemoe le tagata lea faapea na puipuia oe ma e, ma e mapu ai ma e malu ai. E leai, e leai se mea faapena. E oo loa i le taimi e fai ai lau faamasinoga, e te kū lava oe ma oe. Tai pei foi la le mea lea Tui ua ou talanoa atu ai i le tulaga o le o le, o le, o le suesuega lea e fai nei. Aua toe tatiagi mea i tua, ave uma mea i luma. Ona o lea e tau saili e le Komiti le mea tonu ma le sao ma le faamaoni ina ia faavae ai le latou galuega. O lea la ua manino lau saunoaga Tui, e saolele. E mautinoa lava e le, e, e, ia e pei foi ona ou taua, afai foi e aumai le lipoti a le Komiti Faapitoa a le Palemene, ae talia e le Afioga i le Fofoga Fetalai ona ona deliberate pe iloilo i totonu o le Palemene, o le isi foi lena umi. Ah, Yeah. O le a, o le a fai ai finagalo o Afioga i sui usufono mamalu o le Palemene i le lipoti lea. O lona uiga, e ta te talanoa foi i le isi vaiaso ma le isi lua vaiaso, aua e uma ai, e ono tofu saunoa uma lava sui usufono i le lipoti lea, pe a faapea e tuu le avanoa e talanoaina ai. Ia a uma foi la, ua talia ni fautuaga. O le tele foi ia o le faatinoga o fautuaga a latou ia, e le o se tamai mea e faigofie. Lea la e sao ai lau saunoaga, e le, e le laitiiti le galuega o lo o feagai ma le Komiti. A o lea la o le a see le, le a see le, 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 le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le a toe faaauau, o le a le, o le a le faatali le Komiti. E le talafeagai, Tui. E le talafeagai i so matou manatu, aemaise le se faafofogaaga mai le atunuu, ona o tulaga ia. Le feeseeseaiga, ma ou te lagona, ailoga i ai se, ailoga i ai se tagata Samoa e, e, e fai sana mataupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ae alu atu e le o mautonu se Tulafono ma mautu se Tulafono e limataitaiina ai lana finau. Ou te lagona e le, e leai se tagata faapena. Ae aua la le aumaia le mau foi lea faapea mai o la e taliga le atunuu. E leai. O le upu moni, aumai la i luma, aumai i luma se faamaoniga i le, i le atunuu o la e taliga ni a latou mataupu. Yeah. Sao, e i ai mataupu lea i le faamasinoga, a o lea ou te lagona, o le mea lea na sulu tagata i le faamasinoga, le mea e tau o le amiotonu, sailiga o le amiotonu. E faafefea la na maua le mea e tau o le amiotonu, ae fa Tulafono eseese la e kai ai latou? E le talafeagai. O le isi mea taua Papalii i le, i le, i le mea lea, ina ia manino ai le atunuu e agai i le Matagaluega e faaaoga le auaunaga a le Matagaluega, ia manino. O le taimi nei, tusa ai ma le fuaiupu le 64 lea sa faamalamalama e le Tamaitai Minisita, there is a possibility a saofai mai le vasega o Faamasinoga, e le o toe aloaia pe afai o lena e sao le saunoaga a le Minisita. Taimi na activate ai le Tulafono fou lea, ua cancel uma appointments sa fai i lalo o le Tulafono o le 1981. E mai la le mea lea e tau ai, e faafefea ona ou alu e ave lau mataupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e iloilo e i latou ua faaleaogaina o latou tofiga ona ua amata le Tulafono fou. Tasi lena mea e tatau ona manino i le atunuu, a Pali. O le tulaga tonu lena Tui, ona o lea ua manino, a, lea foi ua uma ona ou tolaulau atua le vaega lea, le fuaiupu lea 67.6, lea e tautala i le faaleaogaina, lea e faavae ai le tusi a le Afioga i le Tamaitai Minisita. La, la e manino lava le Tulafono, o tofiga sa fai i le Tulafono tuai, Tulafono le 1981, ua faaleaogaina. O le mataupu la lea, e tatau ona faamanino muamua i le tulaga e tatau ona taoto, o ai la e, o ai la e faia le mea lea? E fai e le Palemene. E le faia e le Faamasinoga. O le pitolaau lea a le Palemene e fai, o le faamanino ma faasao vaega ia o le Tulafono ua sese, pe a faapea o se tulaga na i ai. Ma le tulaga foi la lea ua e saunoa atu, ua manatua foi lea aumai le finagalo o le Afioga i le Peresetene, e le i ai se faamoemoega, se intention. O le Tulafono lea e faaleaogaina o latou tofiga. Ia, atonu o lona na finagalo. A o le fesili la, o le aisea na tuu ai i totonu le vaega lea o le Tulafono? Ona ou toe foi lava lea Tui, i le lafo sa faatu e le Susuga a Tuilaepa o avea nei ma Taitai o le Malo. Le lafo na faavaeina ai le Komiti Faapitoa a le Palemene, lea sa suesuea le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Na manino i se tasi o vaega o le lafo lena, le finagalo o Tuilaepa, o le tulaga e oo foi i ai faamasino uma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e faamalolo uma lava. La i totonu o le lafo lea, le lafo faatu lea, lea sa faatu e le Susuga Tuilaepa, ona sa o i ai i le taimi na fai ai le lafo lea. O le tasi lea vaega na agai i ai le tulaga lea a le Komiti Suesue lea, o le faamaloloina o faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E fiu lava la e toe natia, e fiu lava la e toe natia, ana o mea o la ua aliae i luga, ina ua faatu le lafo lea. E moi, e pei e tau aumai le terms of reference e tau agai i le faatinoga o galuega a le Faamasinoga. A o le upu moni lava, o nai faamasino na agai tonu i ai le mataupu lea, le Komisi Suesue. O nai faamasino a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea na agai tonu i ai le faatuina o le Komisi Suesue lea. Lea foi la e manino totonu o le lafo, o le a le tulaga e oo i ai le faaiuga a le Komisi Suesue ma le Tulafono i ai, e faamalolo uma lava faamasino la i ai. La i totonu o le lafo. O le mea la lena Tui, ona o lea ua saunoa mai le Afioga i le Peresetene e leai se intention faapena i le Tulafono, ia o lona lena finagalo. O lona lena finagalo. Ae o le aoga lena o le sailiiliga la e fai nei e le Komiti Faapitoa a le Palemene. O le a toe laga uma i luga mea ia, ma toe silasila uma i faamaumauga a le Palemene i le taimi na talanoaina ai le Tulafono lea. O le mea lena a le Komiti Faapitoa la e fai. Lea la ta te talanoa ai Tui, e le o se galuega faigofie le galuega a le Komiti Faapitoa a le Palemene la e fai. Ona e toe agai uma i faamaumauga le mafuaaga ma le faavae, na faavae mai nei Tulafono, seia oo lava i le taimi na pasia ai, felafolafoaiga na fai, seia oo lava i le taimi na pasia ai, ma Tulafono na lomia, ma ave saini ai le Ao o le Malo. O lona taua o le mea lea, mo le ta minute lea tasi Pali'i o lo o totoe, o le auga ni ana Malo. O le auga ni ana Malo e aunoa ma le taumafai e sosofa le felaasa'i o pulega. O le auga ni ana Malo i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a le atunuu, se i tau taofiofi laitiiti le faatulaga o galuega, se i tau faatulaga muamua atu le Tulafono e folau ai le faiga o la outou galuega. O le taimi nei, o le mea tautino, e ui lava ina e le i fai mai le Malo, a o lea la e fai atu le AT Live, o le mea moni Samoa, e ese le Tulafono lea e finau mai ai le Peresetene, ese le Tulafono la e i le Loia Sili e ana le fautuaga na ave i le Minisita, e tatau ona taofi le mea lea, le mea lea. O le mea manino lava lena, ma ua manino foi le mata o le vai i le mataupu lena. Now, what now? Moving forward, Pali'i, i le mataupu lea. Lona uiga e kalifoliga mai, e toe agiga foi ni faiga tusi pe a oo ia maki lea ua faataatia ai galuega a le Faamasinoga. Tulaga tonu lava Tui, aua e manino lava le taatiaga o le Tafatolu. Lea foi ua faamaninoina le galuega faa-administration a le Matagaluega o Faamasinoga, ia ma le galuega a le operation a le Land and Titles Court latou ia i le faatinoga. Ma o le Peresetene lava ia o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o ia e faauluulu i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma e tutoatasi lava latou. Vagana ai le Matagaluega o Faamasinoga, lea i lalo o le Pulega Faatonu, lea la i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga. Le tulaga lena. Ia au la ia, ona o lea ua mai le tali a le Afioga i le Peresetene lea ua tali mai i le aso 24 o Fepuali, o lea e foliga mai la toe faatulaga galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faaiuga o Mati po o le amataga o Aperila, e le tatau ona fai. E le tatau ona fai. Afai e moni le alofa o le Faamasinoga i le atunuu, taatia galuega la e fai. O le uiga o lau tala e tatau ona moni le latou alofa. E faafefea ona o atu le mautonu le atunuu e fai a latou mataupu i le feeseeseaiga lea e tulai mai i Tulafono? E le mafai ona tupu lena mea Tui. Ma o se tulaga, aemaise la vaega ogaoga ia ua laga e le Afioga i le Minisita, e le tatau ai, le tatau ai ona faatulaga galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E tatau, po o le a lava le umi, po o le a lava le umi, e a foi, e leai ni galuega a le Faamasinoga. A o le mea taua lea ou te lagona e au, ma ou te lagona foi lea tuliloa e le mamalu o le atunuu, i se faaiuga a le Komiti Filifilia a le Palemene lea e iloiloina Tulafono lea, ma tulai mai se Tulafono, se lomiga se tasi, le gata o le lomiga lea e tasi, leai le Faamasinoga, o le lomiga lea e tasi, la i le Malo, o le lomiga lea e tasi, la i le Palemene, o le lomiga foi lea e tasi, la i le atunuu. O le mea lena lea e finagalo i ai le atunuu. Ae le pei o le mea lea ua pei o saunoa ai Tui, o le o atu le atunuu, ese le lomiga lea o atu ma le atunuu, ese le lomiga lea e saofai mai ma le faamasinoga. O le fesili la, o le a la le lomiga o le a faaaoga? O le tulaga lena Tui, e tatau ai ona taatia, tatau ona taatia galuega a le Faamasinoga Fanua ma Suafa, e le tatau ona fai. Ae i lou foi la talitonuga, ona e pei foi ona ou taua, i le taimi o sola i le ta polokalame Tui, se ua ou malamalama lelei i le Peresetene leaga e malo le ulu. Tulaga uma na e, ua leva foi ona matou faigaluega. Ma ou te lagona, e se'e lava le Peresetene e fai le mea lea, toe faaauau galuega a le Faamasinoga. Ae e i ai la le malosiaga o le Afioga i le Minisita o Faamasinoga, taofi loa lana aufaigaluega. Taofi loa lana aufaigaluega e aua ne i o i le Faamasinoga. O le fesili la, o ai la o le a tautuaina le Faamasinoga? O ai o le a tautuaina le Faamasinoga? Manatua foi o le aufaigaluega a le Matagaluega e vae ma lima i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma e le mafai foi ona faaauau se galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e aunoa ma le aufaigaluega, ona o la e i ai tiute ma tofiga faa-Resitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i totonu o le Faamasinoga. O lona uiga la, afai la e faaauau pea le galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e aunoa ma le aufaigaluega a le Matagaluega, po o le Resitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma sui o le Resitala, o le upu moni, e solitulafono foi. Ona o lea e le o atoa tagata e tatau ona i totonu o le Faamasinoga e tatau ai ona faaauau se Faamasinoga. Pe fai mai lava o Faamasino e faia le Faamasinoga ma faia le sailiiliga, ae a leai le Resitala ma lona ofisa e fai le galuega o le lagolago i le Faamasinoga, e le o atoa. E le o atoa foi la alii o le masina i le tulaga lea e tautala i ai le Tulafono i le galuega patino a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le mea la lena, e, ia au ia, e le tatau ona oo i ai le finauga lea. Aua o le upu moni lava, o le mea lena e ono aapa i ai le Afioga i le Tamaitai Minisita. Ona o la e ia ia le malosiaga e na te taofia ai lana aufaigaluega. O la e o la e lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ou te lagona, e, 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 a foi, e faatelegese lava se finagalo o le Afioga i le Tamaitai Minisita e oo i lena tulaga, ona o le atunuu la e silasila mai Tui. Malie. Le atunuu le, e le, e le tatau ona oo i le tulaga lena. Ae ou te lagona, e ono oo i le tulaga lena, pe a faapea o le, o le, o le, o le, o le faataumatatao lea e fai nei. O le faatau mai, ae avatu pea le tuualalo ma le, ae sau lava le tali latou e fagafaga mai luga. E le tatau ona tupu lena mea. Ma e ou te lagona Tui, afai o le tulaga lena e ono oo i ai o le a faaauau pea faamasinoga ia, o le mea foi lena e tatau ona fai e le Afioga i le Tamaitai Minisita. Taofi lana aufaigaluega. Taofi lana aufaigaluega. O fea la o ifo le faamasinoga? O ai la le resitala e faia tiute tau resitala i totonu o le faamasinoga? E, o le mea sili lena na faigata o lau tatalo. Talosia i tatou le oo i le mea lea. I'm praying we're not gonna go that far i le mataupu lenei. Ae e leai se mea o le a tatou oo ai fua i i. Pe a utagia le tuualalo, taofi se i faamanino lelei po o le a le Tulafono e faatino ai la outou galuega. And we don't, what? A oo i lena mea, so le, se le atunuu, le atunuu lea e tilotilo mai e ana mea ia tatou te faia. Aemaise pe le sa oo foi lau saunoaga Papalii, aemaise lava le faamasinoga lea, leaga e o uma i ai Samoa. La e tilotilo mai sole, o le a ea le tonu o le tatou faamasinoga o lea e lote ai measina a lenei aiga. O le a le tatiaga tonu e tatau ona i ai? O le a sisi lava le fua a le tagata ia le se i fai ma tautepa ane, le atunuu lele. O le atunuu le e ana le latou faamasinoga lea, o lea e tilotilo mai i le mea lea. Ia ma le isi mea, ia o le afu lava ia o Tulafono faakopekope lau faapenei ona fai, lea la ua, lea la ua, ua maua mai nei le vevesi lea, ia lea ua tatou toe penei i le tulaga lenei. Ae e moni lava au i le tulaga lena. Ou te iloa, e ono toe oo foi le ta talanoaga i mea nei o tusi, pe a oo i le aso, pe a oo i le aso ia Maki, pe a oo ia Maki, aua o le mea manino lava le mea lea, o le mea manino lava le mea lea. E ono toe, I wonder po o le a le isi level. Ia, o le vaiaso, oh, sorry. Ia, mataulia foi la Pali. Manatua foi la Pali. O lea la muamua la galuega a le Faamasinoga, ae mulimuli usu le fono. I think o le aso 25 po o le aso 29 o Mati. Vaavaai le mamao o le va lea. Lea la amata. A o lea le i sau se faaiuga mai le Komiti lea a le Kapeneta. Po o le a le mea e fua i ai le galuega lea a le Faamasinoga. You see where I'm getting at? O le a tele le gumi o le mea. Pe se o le kala se se la gumi tele le tatou lipigi. Ae mea le stop ai le tatou lipigi. O le tulaga tonu lava na Tui ua e saunoa i ai. E manatua foi. O le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le fatu o le galuega faa-Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le aganuu, le agaifanua ma le faaaloalo. O le fatu lena o le galuega faa-Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ona o i lea e faamasino ai, po o sao le faaaogaina o le aganuu, po o sao le faaaogaina o le agaifanua, po o sao le faaaogaina o le faaaloalo la e fai i le atunuu. A, o le fesili la, afai o, afai o mataupu tetele ia e lote i totonu o le faamasinoga, a o lea, a o lea e matau atu tatou ma le mamalu o le atunuu i fe, ia, i feeseeseaiga lea e tulai mai. O le fesili la, o fea o i ai le aganuu? O fea o i ai le agaifanua? A o fea o i ai le mea e tau o le faaaloalo? Le va fealoaloai. A, ia aua o le mea la e i ai nei, ia, o lea ua tausisi ave mai e le aia atu le Malo i le faamasinoga. Ioe, e sao. E sao lena mea. A, ona o lea e manino Tulafono Faavae. E le, e, e le feaiaai ia lala ia e lua. A o le fesili, o fea o i ai le faaaloalo ma le va fealoaloai lea e gagana ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i aso uma ma aso uma ma aso uma o le faatinoina o le latou galuega. Pei la o tulaga na Tui. A, e foliga mai o le mea fai le fai le mea lea ma ke koe fai, aua le faia le mea lea ma ke fai. Mai, E i ai se isi mea e fia e fia e saunoa e pali ale i taualuga o le ta polokalame lenei taeao ua manino le mata o le vai ia mataupu. Leai, faafetai, faafetai Tui, faafetai foi o lea ua maea foi na ta talanoa i lenei mataupu taua, ma e pei ona e saunoa, ia, o le, o le tatou atunuu e oo uma i le faamasinoga lea. Ma e taua ai tele lou finagalo. Faafetai foi mo le lagalagaina mai o mataupu ia Tui ua ta talanoa ai foi. E momoli atu foi ia le tulaga i le faafofoga mai a le atunuu, o le a foi se upu ua le talafeagai ma sa outou faafofoga, ia toe faafoi mai atu i matou. Ae Tui ua matautia le alu a le faamai, Tui, ia o le tuualalo foi lena, ina ia tautuana ma si o tatou, ia aemaise tatou i Niu Sila ma Ausetalia, ia me o lo o pepesi ai le faamai, ia tautuana ma tatou puipuiga, puipuiga masani aua tulaga o le faamai. Ae le gata i lea, e fai foi o le tau fofooga atu ma le Koviti ma le omiomi. Ia, a o taua foi ia tutupu mai isi vaega o le lalolagi, matautia. Matautia vaega ia e tutupu mai Tui, o se mea foi e fai lava ma tatou vaavaai po o le sao ai le tala a le isi toeaina, o le a ea le uiga o nei mea? Ia, O le, a le mea, o le mea o kiva koe pali, o le ua pa le taua, ae le i miau mai lava lau pusi e tau mai ke au o lea ua tau le mea. A o le tilotilo i le TV, o le la ke fia fai lau pusi. E, o lea ua pa le taua e te le i miau mai lava o lea ua pa se taua sole. Ua faalogo atu lava Tui anapo, faalogologo atu lua faatalanoaga ma susuga Muliaga Tele. Faalogologo atu lava pei se tamai pusi na e miau atu ae te lologo mai. E ma a le mo lenei taimi. Ia, Tui. O le alofa mai ia le tina ia Luisa o le faleaiga le Coffee and Cafe. Oh, talofa i Ina i le numera 41 Farrington Street ina i Glen Innes. Ua faamanatu mai e le tina. A faafetai Pali'i ma Tui mo le polokalame. Faamolemole Tui ma Pali'i, na ona faamanatu ai le atunuu le tatou tona'i taeao. Ioe. Ia, manaia. O lea ua tapena mai le Coffee and Kai Cafe i lau flounder. Oh, sole. Kamala lea o flounder ae falaila le paka. Ah, e sole. O lea ua tapena mai e Luisa. O le flounder, o le faiaiula, vaeane le faafofoga mai a le atunuu, steak and mushroom, o le pork belly, ua matuai paagugugu le pau o le kama lena, maua foi le mamoe ma le siusiu pipi. La e maua foi ma le lusipi, o le luau Samoa, sapasui chicken curry, suaesi ma le kokoesi, e maua foi ma le oka. O lau tapenaga la, ah, ioe, vai le faiga a le aunty, o le tele ia o tapenaga a le aunty. O le Aso Sa, la taeao lau tona'i taeao. Faasotai le, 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 o le tuatusi lena 41 Farrington Street i Glen Innes o lo o i ai le faleoloa, ia pe valaau le numera 021 0262 8685. Lau tapenaga lena o le tona'i mo le aso a taeao. O lo o alofa mai le tina ia Luisa ma le faleaiga mo le ta polokalame i lenei taeao. Fai mai Tui Pali, faafetai mo le polokalame i lenei taeao. Tau lava ina faamanatu i le atunuu o lea ua faaauau le tatou auaunaga i le, i le, i le, i lenei tausaga. Ia, ae malo, faafetai mo le ta faasoa i lenei aso ma le manatua, manino le vata o le vai i le maimoa mai a le, a le, a le tatou atunuu. O lona uiga, La e tatalo nei le atunuu i Papalii, e le mafai nei foi ona le toe apia mai le aualii le mea o le tusi ua laga o maki ae maka le vaiaso fou. Vaai, e le se polokalame fai tusi le polokalame lenei faamolemole. Faafetai Tui o lea e saolele le saunoaga. Ia ma e taua, taua foi o nei mea Tui. Ia, mo le silafia e si o tatou atunuu. E, e ui lava e le o se kamupani fai tusi le ka le polokalame. Ae faafetai o lea foi e maua ai se malamalamaaga ma se finagalo o si o tatou atunuu e momoli atu ai le agaga o le faafetai. Faafetai foi Tui ua e faamanatu mai si si tina. ma matua ia Musa ma le faleaiga i sao lelei lava. Se o taimi nei o aso faapenei i le pipisi o le faamai, e le o toe ano lava nisi e fai ni kuka sasami. O le uso sao lava ia Musa faatau mai ai le fasipuaa ma le luau. Ia o ka sau lava laia pigi le kama na, ia na o ka fealualuai lava la ma kevakeva nei aso atoa. O manaia foi la Tui o lea ua e faamanatu mai ia ia le faleaiga le tina ia Luisa nei a tatou i Aukilani. Ia e o e e lalo foi le malu o le atunuu o lo o i Kalaisitete. O lea foi e i ai nai se toatele ia e mafuta mai Kalaisitete. Ia vaai lau toonai e te uso foi ngalai ia Faiuoso ma Fina o le tautua atunuu. E faatau e ngā lau toonai taeao. Ia, na tatou, tatou pisapisa la ia ma faatalitali le taua lea lona tolu o le lalolagi. Pe oo pe leai. Malo faafetai. Manuia le weekend Tui. Manuia foi Sapati a taeao. O le faatofa foi lena a le Itila, e manuia tele tapenaga a le atunuu i le faaiuga o le vaiaso ma le tapuaiga ia ma le tapenaga foi o le upu folafola i le aso a taeao. E tui lenei ma pali, faasoifua ia le atunuu, manuia le faaiuga o le vaiaso. Tatou toe feiloai.